Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa phat khawm dingin ah i vekin ah ding zeizai ding ni leh. I nuntaknate sungah bangbang i tuak zongin Topa hoih hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ama hoihna phat khawm ngiat ding hi hang. Tuni-in nang phatna kei phatna hangin i Topa lungkim ngiat ta hen. Tuni-in nang phatna kei phatna hangin a kilawm Pasian a lungkim ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua manin tuni-in ah kiamna khat nei ni maw. Topa aw, hih munah nangmah kong lamsang uh hi Topa. Nangmah phat dingin na tate ka om laitakun Kha Siangtho nangmah kong sam ngiat uh hi. Aw Topa aw, kote phatna sungah nangmah lungkim ngiat in Topa. Nangmah nuamsa ngiat in Topa. Aw Topa, hih munah Kha Siangtho nangmah mah ngiat Topa hong lamsang ding ka hih manun, aw Topa aw, nangman kote laizangah nangman na sem ngiat inla, na lungkim ngiat in, na maitai ngiat in Topa, nangman nuamsa ngiat ta in. Aw Topa aw, nangmah in na hoihna hangin kote hih ciangah tung hi ung Topa. Khe ka neih manin a pai thei hi kei ung Topa. Mit ka muh man, ka neih manin a mu thei hi kei ung Topa aw. Nangmah hoihna vang hang bekin ah Topa, hih munah nangmah hong phat thei ka hih manun, sin nei loin Topa, tuni nangmah hih munah hong phat dingin na tate om ung. Hong ompih inla nangman na hong sem ngiat ta in. Kha Siangtho nangman, nangmah semnop sem inla Topa aw, nangmah kong letsakna sungah na gen nop gen inla, aw Topa, na damsak nopte damsak inla, na suahtaksak nopte suaktasak inla. Aw Topa aw, hih phatna sungah aw a kisam bangbangin nangman na sem ngiat ta in ci-in nangmah khut sungah hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Topa vangin lim bang ka piang, Topa vangin kil bang ka khang. Tu dong melmu thei a ka om, ama vang hi. Zingsang tengin a hoihnate silpuan bangin a hong thak a, daitui limci ka himna ding a hong pia zel. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate, thupi na e. Sut zo hi lo, gen zo hi lo, vualzawhna ding tawh hong vuk hi. Topa min ngai phat zel ning e, Topa hoihna. Topa hong hi pa ahi a, Topa hong kem pa ahi a. Ka nuntakna hat lo hun in a bawl hoih zel. Khe ka nei vang pai thei hi keng, mit ka nei man mu thei hi keng. Ka pai theihna, ka mu theihna, Topa vang hi. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate, thupi na e. Sut zo hi lo, gen zo hi lo, vualzaw thawn a kimu lo ka tan amah vang hi. Pakpal suk uh hong tawpsak hi. An lim an pha ka mai hong lui, thu lo dong a hong pinate thupi na e. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate thupi na e. Sun zaw hi lo, gen zaw hi lo, vualzawlna ding tawh hong vok hi. Topa min ngai phat zel ning e, Topa hoihna. Topa hoihna a kang ngei lo tuinak bangin, a hong luang a, vualzawlna kim phu lo amah vang, amah vang hi. Pakpal zukhum hong tawpsak hi. Pakpal zukhum an lim an pha tawpsak hi. Ka mai hong lui, an lim an pha ka mai hong lui. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate thupi na e. Sun zaw hi lo, gen zaw hi lo, vualzawlna kim tawh hong vuk hi. Topa min ngai phat zel ning e, Topa hoihna. Topa vangin mim bang ka piang. Topa vangin mim bang ka piang. Topa vangin, Topa vangin. Oh, tu dong mel mu thei a i om amah vang hang bekbek hi e. Tu dong mel mu thei a ka om amah vang hi. Zingsang tengin a hoihnate silpuan bangin a hong thak a, daitui limci ka hinna ding a hong pia zel. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate thupi na e. Sun zaw hi lo, gen zaw hi lo, vualzawlna kim tawh hong vuk hi. Topa min ngai phat zel ning e, Topa hoihna. Topa hong pi pa ahi, Topa hong kem pa, Topa hong kem pa ahi a. Ka nuntakna hat lo hun ding a bawl hoih zel. Khe ka neih pa pai thei hi kei, mit ka neih man mu thei hi kei. Ka pai theihna, ka mu theihna. kang ngei lo tuinak bangin a hong luang a, vualzawlna kim bu lo ka tan amah vang hi. Pakpah zukuk hong tawpsak hi. Ka mai lungte. Oh, bu lo dong a nong pinate thupi e. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate thupi na e. Sut zaw hi lo, gen zaw hi lo, vualzawlna kim tawh hong vuk hi. Topa min ngai phat zel ing e. Topa hoihna, Topa vangin min bang ka piang. Topa vangin, oh, Topa vangin kil bang ka piang. Topa vangin kil bang ka piang. Tu dong mel mu thei a ka om nangmah vangin. Thei a ka om amah vangin. Lungna thak sawt a nei mi zingsang teng a hoihnate singkuan bangin a hong thak a, daitui limci ka hinna ding a hong pia zel. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih. Tunin i huih ding theihna bekbek zong amau ngimna hang bekbek hi. Hong pinate, hong huainate, i ding ai tampi mual liam khin hi. Ahi zongin Topa tuni amah min hong phatsak lai ahih manin nangmah hoihna vang hi ci-in ah, amah tungah lungdamna tawh phat khawm ding hi. Oh, nangmah min ngai hong phatsak nung ei Topa. Topa hong pipa hi a. Topa hong pipa ahi a. Nong kep manin lungdam ung Topa. Kote kikep zawhna hang hi kei e. Ka nuntakna hat lo hun in a bawl hoih zel. Khek a deih ma pai thei hi kei, mit ka neih ma mu thei hi kei. Ka pai theihna, ka mu theihna Topa hi. Bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate thupi na e. Sut zaw hi lo, gen zaw hi lo, vualzawlna kim tawh hong vuk hi. Topa min ngai phat zel ing e. Topa hoihna, bangkim a hoih vang a ka tan, bangkim a hoih it vang ahi. Hong pinate, hong huainate thupi na e. Sut zaw hi lo, gen zaw hi lo, vualzawlna kim tawh Topa min ngai phat ung. Topa min ngai phat zel ing e. Topa hoihna, Topa min ngai phat zel ing e. Topa hoihna, Topa min ngai phat zel ing e. Topa hoihna, Topa min ngai phat zel ing e. Topa hoihna. zingsang simin hong hehpihna thak suak den ahih manin Topa tungah lungdam kohna tawh i thaneih zah i siamto in Topa phat lai ni. Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah pan kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah pan kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong nial zong, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong muangsak hi. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngaih semsem hen. Muan le kuamah tawh hen, na min phatna bang semsem hen. Ka taksa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh si lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka san laite. Oh, sun le zan ci om lo in a min phat dingin kilawm hi. Halleluiah. Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah pan kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah pan kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh sungah om khin pa, na khempeuh piangsak pa, hun khempeuh nei pa, upna sang pen na ngah. Vanglian in thahat tawntung pa, sihna tung gualzo pa, na thumanna a khang kik kik hi. A itna pei ngei lo, tang ngei lo, kikhel ngei lo hi. Thuman pa, citak pa, itna tawh ding, haksatna, zawngkhalna, gentheihnate zong hong khen zo lo ding. Nang na hoih hi a, tawntung in phat dingin na kilawm hi. I phatna lemna sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na thulian in siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian pen ta hen. Oh, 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 oh. Nang bang a thahat om kei, nang bang a vanglian om kei, nang bang Pasian dang om kei, a dang om kei. Nang bang a hoih dang om kei, nang bang a kilawm om kei, nang bang Pasian dang om nawn kei, a dang om kei. Nang bang a thahat om kei, nang bang a vanglian om kei, nang bang Pasian dang om nawn kei, a dang om kei. Nang bang a hoih om kei, nang bang a hoih dang om kei, nang bang a kilawm om kei, nang bang Pasian dang om nawn kei, a dang om kei. Nang na hoih hi a, tawntung in phat dingin na kilawm hi. Min phatna le na sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na min lian in siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian pen ta hen. Nang na hoih hi a, tawntung in phat dingin na kilawm hi. Min phatna le na sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na min lian in siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian pen ta hen. Tua na Pasian khut na pen pa tua ziahziah ni. Oh. Nang na hoih hi a, tawntung in phat dingin na kilawm hi. Min phatna le na sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na min lian in siangtho hi, Jesu. Na khempeuh ah Jesu bek lian bel ta hen. Nang na hoih hi a, tawntung in phat dingin na kilawm hi. Min phatna le na sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na min lian in siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian bel ta hen. Nang na hoih hi a, tawntung in phat dingin na kilawm hi. Min phatna le na sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na min lian in siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian bel ta. Van le leite nang hong phat hi. Na min lianin siangtho hi. Na khempeuh ah Tuni Jesu hetmilhsak lai na, i vekpi in i khutte lamto in phat lai ni. Nang na hoih hi a tawntungin, phat dingin na kilawm hi. Min phatna le na sang penpen nang ahi. Van le leite nang hong phat hi. Na min lianin siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian bel ta e. Van le leite nang hong phat hi. Na min lianin siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu bek lian bel ta hen. Jesu nangmah lian bel. Ka hihna khempeuh ah nangmah lian bel in Topa. Na khempeuh nang kiang pan hi in Topa aw. Tuni nong piaksate zong Topa aw, tuate tungah zong nangmah lian bel in Topa. Nong piak cidamna in Topa nangmah hong liansak bel hen. Nong piak aw in a dang hi loin nangmah liansak bel hen. Nong piak ka husanna uh in Topa, a dangdangte hi loin nangmah liansak bel hen. Nong piak neihsa teng in nangmah liansak hen. Nong piak thahatna in nangmah liansak hen. Nang dang Topa, nang lo a dang Topa, kilawm nang om kei. Ka husanna khempeuh tawh, ka neihsa teng khempeuh tawh, ka vekpi nang kong bia ding hi. Ka aw neih teng khempeuh tawh, ka thahatna, aw, ka neih zahzah uh tawh Topa. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei guai. I Pasian lo tawh tuni-in ah eite bangmah hi lo-in ah i Pasian bek mah tawh eite a nungta a gamtang thei, a kalsuan thei i hih manin tuni-in ah i Topa lian a, i Topa ei a ding hoih tawntung hi. Tuni-in sanggamte, nu le pa, u le nau, thungen ding hi hang. Tu laitakin ah Pa Suan Lian nusiatna hangin ah pawlpi sung panin ah Florida lamah sigal in a pai tampi tak ki-om a, i siapa Sia Thang Boih zong Tennessee panin ah amah zong a va zin suak ahih manin cidam takin ah khualzin gamvakte hong tun kik nadingin thungetna phawk ding hi hang. Tua bek tham lo-in ah mundang gamdang a om, state dang a omte, gampua a omte, gam sunga omte, Topan thupha hong pia, i sepna i bawlna ciatciat ah Topan hong kem a, galkap sunga omte hi zongin, business tuamtuam, susia hi zong, a khawina hi zongin ah, sem in ah state dang a omte hi zongin, tual sunga omte hi zongin ah i vekpi in thupha kipia in ah thu ngen ding hi hang. I Topa in a masuan a hoih penpen geel tawntung hi. Green card ngah nai lote, citizenship ngah nai lo in citizenship a sawt lo phi dingte hi zongin, naupaite hi zongin, sangkah sang naupangte hi zongin ah thupha pia in thu ngen ding hi hang. A dam lote, a hat lote thupha pia in thu ngen ding hi hang. Tua bek tham lo gam nihna pan gam thumna lunggulh in ah a ngakte, India hi zong, Malaysia hi zong, a Thai pan hi zongin ah, Topan a omna munmun ah Topan thupha hong piaksak in ah, a sawt lo in ah amaute lampi kihong in ah hih lai mun ah khut kilen in lungdam ko khawm in Topan thupha hong pia in thu ngetsak ding hi hang. I Pasian tungah lungdam ko ding hi hang. Tuni ciang lo Topan i dik ding huihte hong pia in, nitang khatang hong pia in, nuntak khuasakna zia Topan hong makaih in thupha hong piakna lungdam ko khawm vekpi in ah Topa maipha zong lungdam ko thu ngen khawm ngeingai ni. Oh, halleluiah, Topa lungdam ung ei, Topa nangmah na lian ei, Topa nangmah na hoih ei, Topa ka sia ra pa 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 ri ki ri ka sia Topa. Oh, nangmah na lian ei, Topa lungdam ung ei, tuni nangman thupha nong pia. Oh, pawlpi sungah Topa Pasian nangman Topa oh siatna pha in ah. Oh, nangman Topa Pasian, nangman Topa zingkhian a tate Topa ri ka sia ra Topa. Sak o Topa. Oh, cidam takin Topa, khualzin mah bangin Topa. Oh, cidam takin Topa, i lum lo lum Topa, hong tun kik lo, sia ra pa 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 Topa, nangman Topa, Topa, Topa. Oh, nangman Topa, i lum lo pa, pawlpi mite kiang hong tun lo Topa, Topa, kiang lo, kiang sak o Topa. Oh, tua bek tham lo Topa, Pasian gam sung gam khua, Topa, Pasian tate. Oh, Topa, tawng tawng ahi zongin Topa. Oh, nangman Topa Pasian, nangman Topa, Topa Pasian. Oh, nangman Topa, Florida lamah omte. Oh, nangman Topa, Kansas sungah omte, Topa Pasian. Oh, nangman Topa Pasian, sepna bawlna Topa, zonna paina. Oh, nangman Topa, Georgia sungah omte, Topa. Oh, ka omna mun ciat Topa, thupha piakna. Nangmah ompihna, nangmah makaihna te pusak inla. Pawlpi mite sungah Topa Pasian. Oh, gam sung gam nuam khempeuh sepna bawlna zonna paina Topa, thupha piakna. Oh, nasep nei nai lote zong Topa. Oh, nasep Topa, Pasian man nai lote Topa, thupha pia Topa, nasep hoih nasep pha Topa, piaksak o. Oh, Pa Pasian nangman Topa, green card a ngah nai lote. Oh, citizenship a ngah nai lote. Oh, naupai na tate Topa, sang naupangte zong Topa. Oh, sepna bawlna zonna paina ciatciat le Topa, innkuan kibat dam lo hat lote. Oh, nangman Topa thupha pia. Nangmah ompihnate Topa nong pusak in ah kong ngen hi. Topa nangmah na hoih, Topa Pasian pawlpi sungah Topa ka theih khak lo. Oh, haksatna khatpeuh Topa lungtulzinna khuangaihna. Oh, vai haksa khatpeuh le Topa tuni Jesu thupha ka pia uh. A masuan in Topa nang mi hon ka Topa hoih penpen Topa nong thupha pia sak hi. Oh, halleluiah. Oh, nangman Topa business khat peuhpeuh Topa mawtaw hawlte a kipan in Topa sembawlte. Oh, sang naupangte thupha pia sung halleluiah. Halleluiah. Vanglian Pa Pasian Topa, nangma nong itna lian lua in Topa Pasian na tate kote hih theih man, kote cidam man, kote hat man tawh Topa Pasian, tuni-in Topa hih lai a tung hi lo-in ah, Nangma nong ompihna, nangma nong makaihna, nong kepna liuliau ahih manin Topa na min kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa Pasian, biakinn hong zuan thei ahi zongin ah, aw, biakinn hong zuan zo nai lote ahi zong, Topa nasep silbawlna hang tawh Topa biakinn hong pai thei lote ahi zongin ah, na tate khualzin gamvakte a kipan Topa mun tuam gam tuamte khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Nangman Topa maban ciatciat ah thupha hong pia hong makaih inla, nangma ompihna, nong kithuahpihna, nong makaihna Topa hong musak kim ngiat ta in. Ka kitangsapna uh bangkim ah thupha hong pia inla, aw, nasep nei nai lote ahi zongin Topa, aw, maban om nai lote nangman Topa maban omsak inla, Topa nasep hoih nasep phate hong piaksak ngiat ta in. Aw, green card kitangsamte, citizenship kitangsamte, aw, naupaite, sangnaupangte zongin Topa, aw, ka maban ciatciat uh ah Topa nangman hong ompih inla, a dam lote damna tawh, a hat lote hatna tawh Topa thupha hong pia inla, hong kithuahpih inla, na maipha hong ngahsak ngiat ta in. Topa nuam ung ei, tuni-in Topa nangma maipha hong zong na tate hih zah bang, hih lai munah Topa Pasian hong puak mah bangin, tuni-in nangma kammalte hong khiat lai ding man Topa Jesu min kong pahtawi ngiat uh hi. Hih hun sung khempeuh Topa Kha Siangtho na hong sem ngiat ta in. Nangma thuneihna Topa Pasian hong kilangsak inla, micih lungsim hong lawng inla, aw, a dam lote, a hat lote Topa, a damsa hatsa in Topa inn lam hong zuansak kik ngiat ta in. Nong lawnna na awnem Topa hih lai mun bang zasak ngiat ta in. Topa nuam ung ei, hih ciang nong ompih man Topa lungdam ko ing leh, hun neih lai khempeuh ah nong makaih dingin Jesu Khrist nangma min siangtho khut sung ki-ap in hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Tunai kei ni ei guai, tunai kei ni ding lai, ding lai, hehpihna tawh na ding lai uh. Tuni pia a thakin ah, hehpihna tawh a thakin ah i hih zelna pen hih ngei kei zel hangin ah, pai khisak leng nawngkai in ah, bang le bang le mi nga cing le mi 10 peuhmah na let ngei loh mi 10 ta. Bang le bang le na kilen unla, dam zel maw, tuni nang kong muh khak lungdam ing ei. Na kici tangtang na kilen phot dih ua, tawlkhat hong ngak dih ning ei. Hei, na kithaksuah, na kinosuah, na kilen ngiat. Paikhia ngiat ding i gei-a te bek len lo ding guai, gamlapi pen a paikhia ua. Gamlapi pen a paikhia na kilen, a mailam a te a nunglam pen bek na len ua, a nunglam a te a mailam paikhia kilen ngiat ding. Mi 10 peuhmah kilen dih ni ei guai. I hun man ciang a kitaisan lamlam thong hangin ah kilen man mahmah hangin maw. Hun man ma in ah kilen khol dih ni ei. Bang hang hiam cih leh i kilet kei leh i pawlpawl pen gulmu bang pahpah kha hangin ah, gulmu i bat loh nadingin kilen tangtang ding, kiho tangtang ding. Aw, dam maw, kong muh khak lungdam ing ei, Topa'n thupha hong pia hen o, na kici tangtang vo. In ah pawlpi mi hi hang ei cih sam hangin ah, kilen ngei khol lo, kiho ngei khol lo i ciang a maw. Khat veivei ciang a company khawng ah, nang bang, nang koi lai kikhawm ne khawng kici thei lai i ciang maw i pawlpawl. In lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia, khutbetna tawh khat le khat kimuak khawm ziahziah dih ni ei guai. In nuam mahmah hangin ah Topa'n thupha hong pia in ah, pawlpi sungah tu laitakin ah, dahna kahna hangin ah khualzin gamvak tampi tak ki-om mah tawh. Ahi zongin ah Topa in ah a tate thupha hong pia in ah cidamten khualzin mah bang cidamten lo lum hong tun kik dong. Topa min tawh thungetna phawk ding hi hang. Siapa kipan a kuamah ciat Topa'n thupha hong pia hen la, cidamtakin Topa'n inn lum lo hong puak ngiat ta hen. Ka le guai tu laitakin ah, ZBCM Tulsa pawlpi ah, khualzin ahi zongin ah, ahih kei leh khuasung pan ahi zongin ah, Pasian phatkhawm dingin ah hih laitak ah hong kikhawm a, hong kihel a, hong pai i om leh hong ding dih ve uh, hehpihna tawh khutbetna tawh muak nuam dih ung ei guai. Honpi, Pa Honpi, namna pang ding dih uh. A nunglam na len uh, khutbetna tawh, lungdam mahmah ei. Hong kikhawm ziahziah Topa'n thupha hong pia hen o maw. In ah Topa'n, mabante ah Topa'n thupha hong pia hen o. In lungdam mahmah hangin ah Topa'n thupha hong pia in ah, i pawlpi sungah dam lo ahi zongin ah, khatvei ciangin ah i thanem hun zong om, tua tak ciangin ah, thu i kingetpihnate Topa'n hong dawng in ah, thungetna i hihna khempeuh, tunung bang peuhmah, home cell khat le nih khawngah Topa in ah khanlawhna thak, lawnna thak khawng neihsak khawng zong om cih khawng za hangin ah, kei bang ka lungdam mahmah maw. Bang hang hiam cih leh i Topa in i home cell tek pan thupha hong pia ngiat hen la, Topa lawnna, Topa ompihna, Topa kithuahpihna, Topa in i home cell sung pan hong ngahsak ngiat ta hen. Bang hang hiam cih leh i home cell pen khatvei ciang ngeina dada tuat lo ding in ah, kithakbawlna, nosuahna, khat le khat tha kipiakna, khat le khat thu kingetsakna i ngiat leh tua panah Topan thupha hong pia leh i home cell pan zong khanlawhna lianpi hong om ding hi maw. Hinah Topan home cell tek zong thupha hong pia hen o. Hin tua lo guai, Topanah thupha hong pia inah, i thungetna zong phawk ninah nasem, tulaitak nasep zong a ngah nai lo khat le nih kiom inah thungetna phawk ngiat ni maw, sawlun nasepna Topa dah thupha hong pia inah nasem lo peuhmah i pawlpi sungah kuamah om ngiat lo ding ei, halleluiah. Nasem kim ngiat ding, Topa min tawh nasep a hoih tingteng ngah ngiat dinginah Pasian a dinga ma pangkhawm ngiat ding, thasan ngiat ding, nasep hoihte Topa dong pia ngiat ding cih leh, ken hun sawt piang la kei ning. Tuni pen bang ni a le guai, tuni pen. Tuni bang ni a le. Hong nak gen di ve ua. Ei pawl khat ve ciah tuate pawlah i calendar hong ken mangngilh kha pahpah in maw. Tuni pen Bible Sunday hi maw, Bible Sunday hi inah, hinah leitungah Pasian kammal, Pasian thute pen a laibu a kibawlkhia a cih dan a tuamtuam a kineih tuni pen tua nipi dinga a kizang hi inah, tua dingin ah hih laitakah i Lai Siangtho pen it mahmah ni ei. Hih laitakah bang gol mahmah inah, inn khawngah zong a deihten lei inah, eite pawl sim bambam leng zong a malgol nuam mahmah ding maw. Tuni pen Bible Sunday hi ei cih tua hong gen nuam inah, i ot ngei zel khat awng ni inah, kong otsak zel khat awng ni, tua ciangah kei hun tua tawh mansak ni inah. Kei hong otsak pen bang a le guai? Thei nawn lo. Zongsak nai lo maw. Hinah Pasian ta ka hi hi maw. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Thumvei awng ni maw, thumvei ta awng ni maw. I lot ngah dia. I cihcih sai ven, lot ngah sa maw. Khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khut beng ni ei, khatvei lai. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khut beng ni ei. A tawpna ngaih mahmah inah. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khut beng inah Topa pahtawi ziahziah ni. Tu inah church choir khut beng zah tawh muak inah, tua khit tak ciang inah kids worship te khah inah khut beng ziahziah inah kimuak dih ni guai. Khutbetna tawh khit worship te hong khahkhia ziahziah ni le. Halleluiah. A tul thei lo, a mang thei lo. Tuninah vanhauhna a neih hi mane, tuninah tua vanhauhna a neih khempeuh khutbengin a awngin pak Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. A tawntunga kimang ding vanhauhna a neite ihi hi. Amen. Eite i lungdamna, tuninah eite i lungdamna, i pahtawina, i lungdamna, i nuamna pen tua vanhauhna hi ta hen. Halleluiah. A mang thei, a bei thei te tawh a lungdam hi kei a, tuninah a tul thei lo, a mang thei lo, tuninah Jesu Khrist hanginah tuninah a lungdam a kipakte ihi hi. Amen. Tunin tua lungdamna hanginah teci panna khawng a nei nuam i om kha hi a lawmte. Topa hong piak thupha ahi zonginah teci panna a nei nuamte hong pai lai vo, hong pai vo, hong pai vo. A nei nuam laite om leh hitakah a pam hong kitansi lai leucin teci pang ziahziah ding hi hang. Nuntakna hu hong kawm i Topa in minthanna ngah ta hen. Leitung bupi khaming a piangsate le a piang nai lote nangin zong deihtakah a dik ziahziah hangah a bei vet loing huih dik lahna tawh ni nih bang lo kuan zo lo maw? Hinah ahi zongin siavuan siamahte tungtawn paninah Topa nah nuntakna hu hong kawmin nuamtakin huih hong dikin hong diksakinah tuinah huih no cik ka dikin khat pen 400 val hong a kilei maw? Tua ciangah tua na dik liahliah huih pen sum tawh lei in a man a kisah hileh a lei zo lo tampi om hiang. Ahi zong Topan nuamtakpi nuntakna hu hong kawmin ka dik ngei hu teng diksak Pasian, damna hong pia Pasian minthanna tang ta hen. Dang i om lai hia lawmte? Tua teci panna thupi e. Amah inah experience nei lian inah a experience na tawh hong gen pen thupi mahmah hi. Ei dangten bel experience nei lo ciangah a manphat lam zong thei mel lo ve, a manphat loh lam zong thei mah lo. Ahi zonginah la sungah bang ci hiam cihleh hauhna tawh leih theih hi lo maw taw. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Tuninah Pakap hong cih manginah tuni a i dik ziahziah huihte pen i lei ding hileh eite lei thawh, eite lei zawh ding hi lo hi. Ahi zong Topa in a khawnkhongin hong diksak hi. Halleluiah. Tuin tua Topa in minthanna ngah ta hen. I lung a dam hia le Topa in huih hong diksak. Halleluiah. A manphatna i phawk manin a tuni a ta Topa tungah i lungdam kohna khatvei Topa aw lungdam lua ing thumvei ci ni, khat, nih, thum. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Tuni a i lungdamna zahzah tawh piakkhiatna lam pai ding hiang. Khut beng ziahziah ni le. Tuninah Topa in huih hong diksak na lungdam le na lungdamna zahzah inah na phawkna zahzah inah tuninah piakkhiatna tawh na pangkhia in. Halleluiah. I kalsuan theihnate tuninah Topa hong piak hi a, tuninah nuamtaka lam i pai theihna zong Topa hang bek maimai inah tuninah Topa tungah i lungdamna zahzah piakkhiatna pai ding hiang. Inah piakkhiat sungin zong la khawng sa leng ut ing. Music sinte le worship team te hong pai unla. Tua hauhna tawh lei thei lo dik ding huih siangtho nong pia hi. Tua tawh Topa min phat ding hiang. Amen. Sumpi dong dingte zong pai unla. Tua sungin ah zong la sa ding hiang. Lasak kawm mah inah phat kawm mah inah piakhia ding hiang. Na lunggai inla, tuni-in ah na lungdamna zahzah tawh Topa na bia inla, biakpiakna, piakkhiatna tawh pang ding hiang cih tua sumpi dong dingte zong, Sia Tuang Pu hi inah, amah zong sam ni, sumpi donna le sumpi apna hi ding hi. Tua khit ciangin ah zaksakna tuamtuam ci ni, lungdam e. Thungen ni. Itna hehpihna tawh kidim nisimin ah hong kem hong cing a nungta vanglianpa Pasian, Topa nangman thupha hong pia, cidamna hong pia in Topa, tuni in ah na bawlsa nipi siangtho nangmah thawhkik nite nuamtakin ah hong zangsak in ah, Nangma phatna biakpiaknate Topa hong piasakin ka hun uh hi ciang bang nong tonpihna hangin nangma tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Topa, nangman cidamnate hong pia in, nasep hoih nasep phate hong pia in, tuni in ah tu hun lai santakin ah nang a dingin ah Topa, biakinn siangtho sungah kong paipih uh. Pa Pasian, cipiakte ahi zongin ah, sawma khatte ahi zongin, mete megate ahi zongin ah, Pa Pasian, building a ding, mission a ding ahi zongin, hih lai mun santakah Topa kong paipih uh vangliannate na khut sungah kong ap uh hi. Hihte thupha piaksak inla hong piakhia na tate khut le bante ahi zongin ah Topa, amaute innkuan sepna bawlna khempeuh ah nangma thupha a sanna uh, sepna bawlnate ah Topa mazang daupai in ah, naithate khangin, zate khangin ah, khasum sang ka kibehlapna piakkhiatnate Topa hong suaksak ngiat ta in. I sum le paite zong Topa a kizat a kizengna nangma minthanna hi henla, Pa Pasian, nangma hong um lo mite in, nangma hong thei lo mite in ah, nangma hong theihna, aw, sum le paite Topa hong suaksak ngiat ta in. Sawma kuate zong Topa a kizat a kizengna nangma hong zengpih ngiat inla, hong keppih thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih sum le pai vangliannate a limci a namtui hong san ngiat ding uh tin, Jesu na min suan na khut sung kong ap Topa ka Pasian aw. Zingsang nitak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi, ka sabuai tungah nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei dong in a, mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasak kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei hi lo, dikdik huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei hong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasak kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun kei. Ka kha tawh lungdamna sang kong phat hi. Khutte lam tawh i man kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi. Khutte lam tawh i man kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntung in na Khut bengin Topa hong i pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa hoihna pulak khawm. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Lungdam ei le. Zaksak ding tuamtuamte zaksakna ci ni. Hello, hello, dam tek hia? Nungkal a kong zaksak ahi maw, nupite a nih veina function nadingin ah hong tung ding hi ta mah le, hi Tuesday ni 19 ni tawh kituakin ah, tua ni pen ko nitak nai 2 ah hong kipan ding maw, hi in kong pai uh ciangin ah, tua ni tua vengah tua lai munah hong pai ding hi ung ci-in ah tua na sak ding hi ung in ah, inn khat ciangin ah a tawm penpen mah te, thoh nih ta hong laksak ding, thoh khat sungah hi leh kawng nih ta om ding maw, hi in ah kawng li 50 hi ding a, ko inn mai-ah om lote zong bek inn mai-ah hong koihsak ding mah te, hi in ah tua ahih ciangin ah a na khempeuh zong cidam ngiat ding maw, hi in ah a bang hang nupite in fund zong den thapai a le nong ci uh leh nupite in pen sep ding bawl ding tam mahmah ahih ciangin ah i sep ding pen mai-ah om to diudeu mah te, hi in ah nupite in pawlpi sungah i sep ding hi, um le beel nengneng ahi zong maw, lei ding kisam tampi tak om lai ahih manin ah tua kuamah takin ah a neu pen pan kipan a lian pen dongin amah pangkhawm ni cih tua hih lam un sak ngei, lungdam ei. Nasia, nasia, nupite. Ok, khangno lam pan zong zaksak ing, nungkal pulak khit leng ahi mai ve nang, pulak khit lo kei ciang. Panih pathum a ngom lai na, zaksak ding ei. Ina, masa pen a kilemai kik hi ni la, Autumn Praise pen kibawl den ahih manin ah bawl ding hi hang cih dong zatak kik pahpah hang maw. In Saturday ni kibawl ding. Nungkal a ka gen mah banga hymn tawh kisai ding ahih manin ah naupangte a khangnote a ding zak nuam mahmah ding, nupite a ding zong lawphuai mahmah hi. Tua manin ah nupi papi a kuamah ciat hong pai un cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, i khangno hong, U Sing Pin zong zaksak pah hen la, na ciamteh pah hen la. Khangno hun pen tua hong pai Saturday pen Saturday a kibawl lo ding. Ahi hang khangno hun pen neih pelmawh ding, khangnote makaite lunggulh giat ka hih manun ah Tuesday ni biakinn mun thak ah maw, nupite fund zong sun a, fund a zong ziahziah ding uh. Nitak ciang khangno kikhawm hong pai ziahziah ding. Nupi papi kuamah ciat Tuesday pen a op tam mahmah hi ciang nupi papi lamen mahmah hi ung ci. Tua tengah zong hun zang ding, i mission pai dingte in zong hun zang ziahziah ding a, nu le pate zong kikhawm un cih leh, i neih ngei hun in mah nei ni maw, nai 6 ma hi a, mite, nai 6 ma kipan setset ding tua hi leh, a man ciang naupangte kimawl lai thei maw. Tua zong hi in ah, nitak nai 6 in ah, kikhawm ding hiam poh, hun lap un cih hong pulak nuam ing. Tua ciang khat om lai in ah, a dak khat pen bang hiam cih leh, Youth Sunday pen sawt lo hang tung ing maw, tu zong meeting a om ahih ciangin ah sasak ven ning in la. Youth Sunday ah, nasia taka kibawl ziahziah ding, ZBCA Youth Sunday zong hi, ZBCM Youth Sunday zong ahih manin ah, tua mun ah lasa dingin ah, special deuh cih dan hi tuan lo in ah, khangnote in ka sehsa uh om ahih manin ah tuate mangsiah kik ding hi ung. Tua in kuate hiam cih leh, i ZBCA a solo le quartet, tuate gel in ah hehpihna tua Youth Sunday ciang la na sak lian pen mah ahi zong, na sak loh khat uh a dang khat ahi zong maw, hong samtang un cih tua khat hong zasak kik hi ning ei leh. Tua ciang last but not least, khangnote in ah bawlung sih tawh kisai fund na zong hi ung. Tua pen bang hiam cih leh puan pen a neu pen pan a gol pen dong khat tai kim dingah kilei. Khangno makaiten lei phot. Inah tua pen hehpihna tawh i tengah om nu le paten zong theihpih unla, high school a kimawl khat le nih om ahih ciangin ah, a kimawl peuhmah inah tua 20 pen a team lead te kiangah na piaksak un ci. Tuni pan kipia thei pa inah season man ma ciangciang kipia thei maw? Season man khit ciang pen na piak na mahmah lai kipiasak nawn lo ding. Ahi hang season bei ma tua i league a bei ma inah hehpihna tawh 20, mi khat in 20 hong piaksak un ci. A puan ngah nai lo zenzen na om khak vua leh a sawt lo nang puan ngah ding hi teh. Ci zong papite maw? Papite tangvalte tua hong zasak khin ning ei leh lungdam ei leh Topa thupha. Halleluiah. Kal khat sung tawntung damna hong pia Topa min phat masa ing. Hehpihna tawh Mangpi le Vannu hong pai ve uh a, maikal ciang zong bel siaten makaih in cin maw? In, zingvai khat kipan dih ni ei tuni, amau gen nop peuh. Amau gen nop peuh cih ciangin ah, a ngim a tupna uh bangteng hi a cih mate, a sau deuh in ah, a lungkim un ah ci ding hi hiam, tua pulakna neisak leng lunggulh ing ei. Pulakna lai ding ah, interview khawng zong gawmgawm ni maw? Maih dang zong la ni maw? Inah, i pawl sungah zani kei theihpihna tawngtawng zong kuan kik ta mate, sangkah ding Topan kepsak hen. I siapa pen a ngimna taktakah sigal dia pai ding pazamte, ukhekte pai lai hin. Ahi hang OB vai a khen di lem lo i cia va pai maw? Tua kawmkalah Sia Pau Lian le amah a tawlnga ta dia i cia, no gel in a zong pel lo va pha un. Ci dan khat OB ten gel leuleu i cia, tuni sivui, sigala Florida kini leh diu Sia Pau Lian tawh amah. Ten a vanleng pen hih teng dia leisa i cia, Nashville pan zing ciang hiang leng ding cih dan in a theihpih ngei, kei theihna le update a om a le la, kingaidam hi ni cih maw? Tua le den in ah, siamah in a pulak mah bang in ah, ei pawlpi sung pan a tawm pen in ah i nu i pate, Piangboihte a pan maw, a khanglai, a khangno i ta le Kimsan dong maw, tua Pa Suan Lian i ing nusiat hang a, 25 kim hi dia, a tawm pen 20 hinte mate, kei ciaptehna tua sigal va pai man in ah, en zong puakpih hi hang. I pawlpi mi hi lian lo, ahih kei a leh ama i laizom lian ei pawl sungah a om lo bek mah hi in maw? In hih pen a kithuakpih mahmah hi cih, Pa Suan Lian i a nusiat a zi a tate, tua khit tak ciangin ah ei pawl sung pan a deuh in ah a bul deuh Pa Pau ahi zong, Piangboihte ahi zong, a dangdangte ci mai ni maw, a lawm a gual vek khempeuh in ah i pawlpi min tawh kidahpih, kipuakpih hi hang cih tua ken pulak hi ning in. Tua leh, neh vo le sianhuamte kineh dih ni ei teng, kineh in kinai dih ni ei. In ah, sianhuamte pen maikal kik ni nih ni, tuang pai dih ni nih ni ahi lo mate. August 26, August 26 ni a innkuan tang in ah Kawlgam ah mission pai ding ci hi. Tua khit tak ciangin ah a pai ding dan uh pen long time. Tua in kum 5 bang a tawm pen hi ding cih maw? Kawlgam sungah kipai thei maw, kipai thei lo maw cihte a thutuam hi ta. Amau a khentat, a kalsuan hi ta. Tua khit tak ciangin ah tua kei kong gen pen kum 5 i mai uh nu nei zong ahih kei a leh kum 2 khawng hi pai kik nung ei ci ahi zong, correction a kul le zong correct un la, no tua pen bang hun pawl a na khentat uh mate. Khentatna haksa ding, khentatna gol mahmah ding khat suak ahih manin ah, mission na paina hang uh behind the scene no i khentatna teng mate, Vannu tawh na nih un ah sharing hong bawl un ci i pawlpi min tawh ngen nuam ing ei leh. Amen, amen. Lungdam ei leh. Ko zong lawp mahmah ung ei, hih gen ding pen maw. Ahi hang, lam khat pan la a phi pen a vekpi a nei kei le hong kilawm maw. Hi nai zongin ah Pasian in bang dan teng a makaih cih tomkim cingin ah, tuni hun ngah ni in ah gen vet ni mate. In, Pasian in pen, i pawlpi pen hong teel ngiat hi cih thakin ah pulak ngiat ing. Amen. In a hun a hun a pen Pasian in a mite hong khanglosak in ah, hong khanglosak, hong tawsawn ding mi zong Pasian in a hun hun a hong puak kik ngiat mate. In tua pen no takin zong um ding in ah hong lamen ing. In na up kei lo zong mailam ah mu toto lai ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong teel ngiat ahihna pen a teci tampi om khin ta mate. Tua dungzui a pen Pasian in ei pawlpi pan a tukum i thubulphuh bang hi pak a le? Thupha puak kum. I gen lo bang sawt ta hinte, Sia Mang, dente. In ah, i pawlpi thubulphuh om zui mah bang a zong, kum thak pan a i vekpi a i ki-ap mate. Pasian in thupha a diak a, thupha khempeuh lak a thupha penpen ahi lungdamna thu puak ding a pen i siate, pawlpi upate i makaihna nuai ah i pawlpi bup i thungetna i ki-apna hi dungzui a ko zong na ki-ap hi ung. Cihnopna kum thak pan a ki-apna hi in ah, in Pasian zong veina hong pia ngiat suak vem in tua a diak in ah, khangno makaite zong in ah hong pai in, tua lai zong ka gen pawlkhat om, tuate nupi hun a pawlkhat om in ah, in tuni zong pawlkhat gen lai ning in, a vekpi in ah pen zong bang ei a hong kibang lo kha ding ahih hang, a huampi a kibang, Pasian i deihna vive hi cih maw. In kum thak pan a ki-ap thu ngen in ah, ahi zong a lungsim sungah pen ngaihsutna mahmah om lo maw. Bang hiam cih leh, sianhuam zong neu lai. In kum thak lian bang ai leh sianhuam pen kha thum kha li khawng hi pan lai maw. In tua hi in ah amah pen beng ah infection nei lailai in ah, ci mai leng kal khat khat vei ta bang dam lo ci leng kikhial lo ding maw. In tua mahmah tawh zong pen ko buai ta in ah, in tua Pasian in lungsim sungah mission hong koih ta dihdih hang a kizawhna pen om thei vet lo. In tua ciang, ahih hang a, lungsim sungah om a ciang thu ngen ngen in Pasian koi mun ah hong zang ding cih zong thei tuan lo. Koi a, a hun bang hun ding zong thei tuan lo in ah, a US sung mah hi ding maw, amah US sung zong khuangthang na tam lo kei tai ciang maw. In tua kei leh hih America tai, ci na mai ni maw, hih South America tai lam, Brazil lam khawng a phial zong te, lawmnu i kum khat a pai khitna Egypt lam a phial zong ci dan, tuate kei bang, Wyoming khat, Wyoming kah ngei khat kai tak ciang a, tua i a phak zaw lohna teng ci ding maw. Tua bang khawng ei zong in kan theih zah kan thu ngen in ah, in tua teng tawh hun pai toto in ah, April kha kim khawng ciang pen bel Pasian in lungsim sungah kizawhna khat hong guan maw, ken kuan vua. Tua ciang a ko zong kuamah kiang gen ngam nai lo. In i sia teng in ah sam in ah, amah zong thei lai in April kha, a nih lian zong ciamteh nawn kei ung in ah, in April kha pen Pasian in ah kizawhna hong pia ahih ciang a, in sia teng kiangah va gen in ah, Pasian in tua dan kizawhna hong pia mawk in ah, in ahih hang ko zong a hun le a ni ding thei kei ung in ah maw. In thungetna hong phawk vo ci in tuate, siate zong tua lai pan a amau i lungsim thungetna ahi zong tuate, thungetnate zong na pulak to sak in ah, in hun teng pai toto in ah, a diak a, mission mindset tawh, mission view tawh i et ciang a leitung ah pen 10/40 window ci om se ve. Tua 10/40 window pen hih a diak a khangnote, a diak a vision school kahte zong in ah thei ding in ah. In 10/40 window sungah pen leitung ah thu um nai lo khempeuh tua sung tengah cik pha deuh ve maw. In ah, Google khawng zong en lo, 10/40 ci lo cin, amah hong dawk pah le len cin ah. In a diak a hih i Middle East bup ahi zong tuate i Kawlgam i Sen, India, leitung ah Christian a om nai, a tam nai lohna teng pen 10/40 window kici in ah, in mission organization tuamtuam in zong tua focus in ah, Pasian tua hun, tua munte ah hong deihna pen, tua April kha kim ah tel ta maw. In ah, a gam ding ahi zong kitel nai lo in, a 10/40 window sungah pen i Kawlgam na om mahmah in ah, i Kawlgam zong veina hong pai veve in ah, thu ngen toto maw, tua min ah in sau lo kha le hoih ta ing ci om a. Aw, siaten zong lemsa in teh, na lungkim uh maw. Nang khit ciang van uh zong gen vet ding. Tuni pen tua din tuni a i mangngilh teng pen mai kal ah hi zaw vet leh, kal kik jai dam a leh no pai di ta na i ciam maw. Aw, le, lungdam ei le. In, ai ve le zong na ngaihsak teh ta mai vo le maw le, pawlpi miten zong in a bang teng a le na cik phial uh zong. In, tua hi in ah, May kha a pen i Kawlgam zin hong ling ai ve maw. In i vekpi a theih tek ding. Tua ciang a pen ci mai leng, a thu um tawh thu um lo tawh kisi ci mai ni. A diakin ah phungci ciang tampi ei zong kisia. Ei Kawlgam pen i gam Pasian in a tom deuh a koih ei cia maw. In media khawng zong na khempeuh kimu lo ci mai ni. In i thuzak khempeuh zong man thei man lo thei. In a yang a diak a ei muhna ciangciang a pen khasiat huai peuhmah in ah. In tua May kha ciang a Pasian Kawlgam a ding a kizawh, lungsim veina le kizawhna hong pia hi ci-in ah a tom in ah gen to ni maw. In tua hi in ah a hun ding pen bel kong thei tuan lo in thu ngen toto in ah, in hi ah, hi lai ah om nu le pate kiangah zong ka gen uh tak ciang a amau in zong ko i mai nasep silbawlte zong tuate a diak a Sian Hom i mailam ding mah zong hong lunggilhsak nau tawh pen amau zong a hoih pen ding mah hong deihsak ci ni maw. In i Kawlgam i cih ciang a pen zong i gam vai mahmah tawh ahi zong a safety ahi zong tomtom haksa in ah, in ko zong a tawpna Pasian kiangah ap hi mai maw. Pasian khut sungah vekpi a ap in ah, in thu ngen toto in ah, in Pasian in a kha a kha, a kal a kal a confirmation hong pia toto in, tua teng bel zong a detail in gen thei kei ni in ah, ahi hang a Pasian in Kawlgam ah hong deihna, Kawlgam ah hong sapna pen a kha a kha confirmation maw, in ka paipaina uh ah hong musak toto in ah, a diak a tua pen February kha mah ia. February kha Colorado ka pai lai uh a khawng a zong pen hong kihilh khin maw, dam a phawk le ci dan. Tuate a diak a tua i lasa hong pai kua, Limlim mite innkuan diak bang tawh zong tua Colorado pan a kithei to hi in ah. In tua tungtawn a ahi zong Pasian in confirmation hong pia toto ci ni. In tua hi in ah teci pan ding tampi na ngah ung in tun, a diak a pawlpi bangin zong tua mission TA ding khawng hong gelsak zong nak takpi la lungdam ci ni maw. In ah tua in tampi thang sawn in ah, ahi zong ka gen nop pen ve lele a TA ding man ding pen ko i a deih maw, a ni ding ka theih man a tawh maw Pasian hong kisik ta zen e. In tua ciang a ko lam pan a pen ka laisai Topa nangman na sem ding na hi leh, tua nasepna sungah kihel ding a hong deih na hi leh ko lam pan no kong cih nading om kei cia maw. Tua Pasian in kizawhna hong pia hi ci in ah, Pasian pen Kawlgam ah a lamdang a ama hoihna khanlawhna pen ei i pa kei zong sem ding ahihna pen tel ngiat maw. Tua zak ciang a Pasian in tua amah i tuihual sungah, amah i khanlawhna hual sungah pen kiu khat pan a om ding a Pasian in hong deih hi ci, tua tawh Pasian kizawhna hong pia hi ci maw. Lungdam mahmah ei leh, Sian Huam a pa angah na pai ta inla, nunu in ah cih khat bang khat hisak ni maw. Nang zong tua mission tawh kisai na u gen lohte na behlap nop a mah leh. Kicing bel kicing, tua teng amah yang ken teng a tung kim cing maw in, a gen lam a baih hang a khentat lam bel baih het lo maw. In a ko zong Pasian mai-ah zong khukdin mah a, Pasian maipha zong a khitui mah tawh zong bang a khensat ding mun tun ciang dong amah a haksa mahmah e ci mai leng. Kei bang hi leh ia ka it ka ngaih teng khempeuh, ka innkuan khempeuh ia om maw. Ka nu ka pa, ka sanggam, ka pa sanggam teng, ka nu sanggam teng ciang ka nu ka pa teng hi takah om in ah Kawlgam ah ka deih ding bangmah om lo e. Tua ciangah ci mai leng kawmang bang hi leh amah kia om ei ci bang a leh tua zong amah ding a a baih tuan ahi lo hang a amah kia om pen amah kisek pian ta e. Kei kia om ci tata ka nu ten ni khat an van a kei leng zong a lung a nuam nai lo ei cia maw. In tua dan nuntakna tawh bel ka khensat ding uh bang bel haksa mahmah maw, a diakdiak kei a ding a. In tua sungah Topan bang a leh phawksak khat pen 2021 lai a i Kawlgam galkap in hong lak lai ci mai ni maw. Tua lai in ah ko ka lawmte pawlkhat tawh Kawlgam a ding thungen ngiat a ko va pai in ah tua inn khat ah ko mi li khawng bek hi ve ung aw. Kawlgam a ding a khitui naptui tawh ko thu va ngen e. Worship khawng a nei a ko va nei in ah tua lai a pen bang a မြန်မာပြည်အတွက် ခရစ်တော် ဖြစ်ရမယ် a ci la pen maw. Kawlgam mi khempeuh in ah Pasian Khazih pen a theih loh phamawh maw. Tua dan a tua la sa sa a tua tawh kapkap in ah tua sungah ko tua laitak a ki-ap e maw. Topa Kawlgam in pen nang theih ni om ding hi maw. Kawlgam pen na gam, Christian gam piang ding hi. Tua sung, tua i a movement mate, tua a pian hun sungah kei zong zangin cia ko tua laitaka ka lawm nih le thum tawh ko ki-apna na nei e, tua pen 2021 maw. 2021 lai inah tua ko a ki-ap a pinah ken tua pen mangngilh ta. Inah hiang tua khensat khitteh ka lawm tua ka ki-appih ka lawm Cingcing hi maw, ka lawm nu khat inah hong pai inah, Cingcing hong pai inah ko khensat khin ta, vanleng le mah zong lei khin ta inah tua hong pai inah keu ka keu loh zaw sawt e, hong pai inah a manah lawm kei Kawlgam ciah ding ci e. Ciangah ken a bangci dan ci vat, i cimol khawng tho vat e, bang hang cileh ko kiho vet lo e. Kote kal kikal ah kiho nam vet lo inah hong phawk ai ciangah kiho ni ci dan a ko a kiho hi ziau. Inah hong pai inah kiho inah aman Pasian in amah makaihna teng ahi zong ko kigengen te te khawng kigengen inah bang ni pai ding ci kikum hi ta inah August 26 ni ci e. Ko ka pai ding uh August 26. Ko a kiho vet lo, amah a pai ding August 26. Ka cihnopna ah tua ka khensat teng uh a lampi tun khensat khit ciang bal khatvei ciang i nusiat teng khawng pen Pasian i teelpa sang i nusiat teng khawng kiliansak zaw thei inah maw. Hi vet kei inah tuni inah Topa gam a dingah ka kipiak khak uh ko hampha zaw ung maw. Ka innkuan unah sianuam ahi zong inah ko mau hampha in angtang zaw ung. Nusiat i cite bel, inn le lo i cite bel, inn mah hang e mate in. Ahi zong inah tua teng sang i teelpa, ka teelpa uh, a nung ka zuihpa uh pen manpha zaw ahih man inah ka zuih khak uh ko angtang zaw maw. Hih teng khempeuh, hih teng teng nusia ung cia ka nusiat uh a haksa teng le ka tuak khak teng uh gen sang inah amah teelna i lungdamna tuni in hong gen nuam zaw ing maw. Inah Topa inah tua hong khensatsak zo, amah a dinga kizawhna ngiat zong aman hong pia ngiat hi maw. Tun nasep hoih cih thei hi mate, mission va pai ding inah Pasian thu zana in vet lo te kiangah va pai ding cih pen en zong thei e. Mate tu laitakah ei a om ten zong a hiang khensat ding cih pen tun na khensat dia cin khat le khat kidong leng khensat lo ding mate. Ka cih ciang kizawhna ngiat pen zong tun ko kizo ka hi uh teh ko pen nasia lua ung cih theih loh hi ci nuam ing. Inah Topa inah kizawhna ngiat pen amah hong piak ngiat hi maw. Tun a pai lote zong pen lawmlawm kici theih lo inah Topa in kisamsa ahih man inah tua kizawhna tha ngiat zong mate hong pia ngiat hi ci inah tuni inah pulak nuam ung in, no pai ding nasia tak uh ci ei ci dan nasiatna bangmah om zaw kei inah Topa in ama ding hong teelna sungah yes ka cih khak uh pen ko hampha mahmah ung maw. Ka innkuan unah tua sungah lungdam mahmah ung. In a thu in bel dena a kum vai ko mang in gen kei kha inah a kum vai in hi le bel tun zong ka pai uh ciang Malay pai kik kul ding maw. Inah visa pen amah i renew ciang gampuah paikhia inah tua ciang lut kik kul e. In tua dana visa renew kik ding ciang ko bel paisa zang inah maw. Inah visa renew kik ciang tua dana kal khat ahi zong mate kong ciah kik uh om kha ding gentehna inah a dan bel ko zong bangci dingah za den hici dan hici dan cia ahi sitset a om kei in maw. Kum khat zong hi thei, kum nih zong hi thei, tua dan ciang i pawlpi kong bat zelzel uh zong om kha ding maw. Kal khat kal nih ci dan ciah vat inah visa renew hun ciang tua kha ciang lut kik ding ci. A hiang a teicha pen watak pen va base hi ding maw. In US ah Topan man ta uh ci va ciah kik vo hong ci cianga hong ciah kik ding. Tua mana long term i cih mate. In a hiang gentehna inah na lamdang piangin Topa inah mi tampi ko i a vision a thuk zaw hong gen lai ding ci leh Pasian thu gen ciang bek tawh khawl lo ding inah hong piangthakte sung pan a kia le kitheihpih ei makaihna sungah mission dang khat a paikhia beh a om mateng Topa in hong zang ding hi, hong omsak ding hi cih pen ko lam pan zaza teicha khat pen tua maw. Inah ei mission va pai inah Pasian gupna thu om khit ciang man ta hi ziau lo inah tua gupna a ngah mite pen mission kuankhia hong om behsak ding hi cih pen Topa hong piak vision hi maw. In tua hong tangtun hun pen gentehna inah kum thum hong tangtung a le zong la hong ciah pah ding hi ziau e. Inah tua vision pen Topan hong musak hamtang ding a mina tua hong muhsak tantan va om ding. Kum khat hi thei, kum nih, kum thum, kum li, kum nga. Inah thu a bel ei mimal ngaihsutna pan bel kum li kum nga hi ding hi ci dan bel ei mimal pan inah hi dana i gen e maw. Inah hiang Topan tua ni liana tua zah om ding hi ci om lo ei cianga ama i makaihna sungah ama i flow tawh pai ding hi ung ci. Tua teng hinteh. Lungdam mahmah hang ei le, na na pai kik vo le. Lungdam hang ei, Sian Huam zong. Inah i zak dan mah bang mate, nakpitak thungetna panpih ding hi hang. Ei pawlpi thungetnate bek lo mimal thungetna mate. Hih America i veka i tun khit khangnote Sunday school pan khangno sungah cinah tua dana Christian life khat i mit nuai-ah i muh a cil nai tak cianah ei tai naute zong a kizopsuak nading maw? Tua amau khaici thakin khaici masa in Topan zatsak ngiat nading thu ngetsak ding hi hang cih pawlpi mibup tungah gen nuam ing. Tua khit tak cianah en i kamciam thei om kei, ahi hanah pawlpi inah 100% inah hong kisupport ding hi, i hih zawh bangbang maw? Tua khit tak cianginah na zinkhiat uh cianginah sep le bawl dingte sep theih ding, pawlpi pan theih nading om ah le mission department tungtawn paninah communication bawl leng, tua hi ah le mission pai khempeuh mailamah i tatdan kibang ding. A gentehna inah i event khaitawng bang zong tua bang ahi nop ah le mission tung pan mah inah pai ding cih tua i procedure khat tua zong gen nuam suak ing. In Topan Mangpite innkuan, Vannute, Sianhuamte thupha hong piaksak ta hen. In lungdam kohna nuampite, Pa Thawntuangte khutbetna pia ziahziah dih ni ei. Inn thak closing mate, tu a beisa kal inah nu zong kikhawm ei a. Ahi a. Hehpihna tong ding ve, Thawntuang nu maw, nuampi a teng nu. Hong pai mai ve nu, hehpihna tawh. A mai hong pai mai o, nuam nong paipih dia. Nu hong pai o le, hehpihna tawh. Hong pai to, hong pai to, khut beng ziahziah ni. Nebraska, Kawlgam pan Nebraska, Nebraska pan Tulsa ziahziah mate. In ken kei zong ka kimuhcilna i cia maw, amah teci pangsak ni in tuni tua teng ahi bialbual hi ni inah hong na ngaidam un cih maw. Denai cih danah mai kal cianah zong hun limcil zaw siaten makaih ding hi. Pai phei uh. Dam maw? Teci pang o le kei ka min nunpi ei, pawlpi mi teng en dih o. Lungdam mahmah ei le a kuamah peuh pawlpi mite tawh maw i kimuh theih Topan thupha hong piak manin Topa tungah lungdam ko hang ei. Aw, teci pan ding pen tam peuhmah, tam peuhmah inah lam et loh ci mawk nin maw, green card zong Topan hong pia ngah khin maw. Tua hi inah ko kong kituah uh hangin tuang pen tu laitak Lincoln pai kik maw. Aw, tu a sawt lo inah ko nuampi tawh maw ka nu ta thom un ka om theih nading uh tu thungetna pawlpite tungah hong ngen phapha lai ung ei leh. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah ei leh. Ci ni ei leh lungdam ei. Lungdam mahmah ei leh, thuzaksaknate kician ei. Tua hong tung ding Autumn Praise ah hymn vive tawh phatna hi inah. Tua takah nupite zong a nak lunggulh lo mahmah uh hi inah. Ai amau pen ki-cancel phot hi phot ahi ve. Inah ki-cancel phot inah amau pen bel tua khangnote in hymn vive tawh na hih kei leh amau zong ahi sawm lian. Hi inah, ahi zong inah cancel cih bang om tuan lo hi. Nupite zong tha hong naksan mahmah ding hi tua tak ciang inah cih zong. Tua kipulak nuam hi a ngei. Zing a thai a la ding zong khangnote inah kei hong telsak dan hi inah. A le di pianpian ta ing inah. Zing a thai zong, maikai zong inah. A sin hun ding pen hong pulak ziah ning inah tua tak ciang inah ziahsa inah la sin ziahziah ding hi hang. Lungdam ei, vekpi in dingto dia le, tuni Pasian kammal lamah paito ta ni inah. Pasian kammal i zak nading, i bilte zong inah, i lungsimte zong inah, khatvei Topa lamah ento inah, tuni inah, Pasian kammal pulak ding, siamang zong inah, a zang ding Kha Siangtho zong inah, i muakna inah, Halleluiah nga vei nasiatakin awng ziahziah in amah muak ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah, muak ziahziah, awng ziahziah ni le. Lungdam ei, lungdam ei, vekpi in tu kik dih ni ei. In tunin Topan thupha hong pia inah, siatna vai tawh khualzin i om hang inah Topan Pawlpi mi hih zah bang biakinn sungah Topan hong kaikhawmin ama hoihnate teci pang thei ding, mission kuan dingte zong teci panna ahi zongin Topa in ah thupha hong pia in hun nuam khat Topan hong ngahsak manin biak Topan minthanna tang ngiat ta hen. Hi in tuni pen i gensa mah bangin ah Bible Sunday ahih manin ah, kong thugen ding pen Lai Siangtho vai bekbek, Lai Siangtho thu lam bekbek pen tuni hong tam gen nuam pian ing maw. Hi in sermon in ah, tha ngah in ah, tua ci zuahzuah in ci hong tawm khai nuam maw ing, bang hang hiam cih leh a hun le a mun zui in ci ni maw. A hun le a mun zui in ah hong gen nuam ka hih manin ah, tua tuni pen Lai Siangtho hong pian dan ahi, a saupi in hong gen leng pen hun sawt le dih ciah a tom leuhleuh in ah Lai Siangtho tangthu tomno deuh leuh khat in ah hong a khil in hong la ziauziau in tua tawh kikum leng ut hang in ah tuni a i lungngaih khop dingin ah kong tel Lai Siangtho mun nih khawng sim masa leng ut hang maw. Hi in a khatna in ah Late 119, tang 105na, a kituakin simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. A zomah Hebru a lian 4 a neu 12na, khat, nih, thum. Pasian thu nungta in gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimnate, a ngaihsutnate zong thei thei hi. I siamkhiat Topa kammal tuni a thakin a ialin Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih laitakah Lai Siangtho i cih pen hih laitakah Late sungah gen mah bangin ah, Late laphuakpa in ah, nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi in ah, ka paina ah khuavak hi, na ci. I Lai Siangtho pen Late laphuakpa in ah kei a dingin ah meivak hi in, khuamial thukpi ka nawk hangin, ci-a kipat tuamtuamte mah tawh, siatna kihta kei ning, bangte kihta kei ning, hih pen kei a dingin meivak hi in ah, meivak tawh kibang hi in ah, ka paina lampi a dingin zong khuavak hi, ci ngiat. Lai Siangtho pen manpha mahmah in ah, Topa in ah i nuntak, nisim nuntakna a dingin a kitangsam mahmah hong hopihna, ama kammalte tawh tha la-in, i lungkham hun, i dah hun, i khasiat hun, i thanem hun, zetna sungah i puk hun a kipan in ah, leitungah tuamtuam, thu tuamtuam, vai tuamtuam i nawkkhak tak ciangin ah, hih Lai Siangtho pen ei a dingin ah meivak, khuavak dingin Topan hong piak ahi hi. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin ah i puk hun zong om kha mah inteh, i thanem zong om, a hiang Lai Siangtho sungah thanemin pukin genthei hamsa mah taleh, ama kammal tawh i nuntak nak leh Topan a tawntungin tha hong pia, tha hong guan tawntung ding ahihna kimu thei. Hebru sungah Pasian thu nungta in gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw. Hih laitakah namsau a na gentehna cihciat pen tulai khuahun bang hileh nuclear khawng, rocket khawng, a tuamtuamte na genteh kha ding hi. Hih lai namsau pen tanglai in ah tulaitakah galvan hoih penpente sangin ah a na muan zawk, a na kizang zaw, a na muibun zaw, muan pen suan penin galsim nadingin ah a nei uh lang nih a hiam namsau kici-in a nih tuakin hiam zilzialin sau lo khol lo namsau kitawi a, tua pen a phuankhia a nei masa pen kua hiam cileh Italy te neih masak hi ci ta ci nei maw. Italy te tung panin ah Jomahte in ah hong zangin ah Jomahte in tua hiam tawh nakpi taka leitung gal hong do in ah hong muibun mahmah uh hi ci hi ve. Hih a sat uh tak ciangin ah hih ci sat suk leh hih ci kileh veivei a ci sat a hih kul lo, hih ci a vik ziauziau leh a vei a tak ahi zong a nung a mai ah hiam ahih manin ah nuam takin ah a vik zialzial theih nadingin tua namsau pen galdo nadingin ah muibun mahmah in kizang ziahziah thei hi ci. Tua pen i Pasian kammal tawh na genteh in tua Pasian thu pen namsau tawh kibangin ah kha le lungsim guh le tang kituahna guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi ci liang ahi ve Pasian kammal in ah. A muibut zia, a thuk zia, Tua manin Lai Siangtho pen Pasian in ah nisim in ah a awnem tawh Israel-te zong tanglai in tho ban kithuahpih kei, sehnel gamah a kum bangin kum 40 val bang tonpih kei napi in mipi khempeuh i zak dingin Topan hopih zaizai khol lo in ah Mosi maw, Aaron maw ahi zongin ah kamsangte khatpeuh tawh Topan na hopih in amau tawh thu na gen in, tua bangah na makaih in tua aw pen a tawntungah Topa in ah ei tungah hopih zawh loh tak ciang tuni in ah i Lai Siangtho Topa in hih tawh hong hopih ding na hi gige hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih ka Lai Siangtho bang Friday ni-a thak sitset Bible, Kawlgam Bible Society te i bawl ka ngah hi ei, guai letsong hi ei. Lungdam kohna tawh khut hong betpih ve uh a. Aw, a thak sitset ka ngai ve. Bible Society pana kibawl hi in ah. Hih pen ei a dinga lam hong lak, i nisim nuntakna dingah namsau banga hiam a, i nung i mai, i ziat i vei-ah i pialkhak, i pukkhak leh, i tawtolhkhak leh, i nungtolhkhak leh, hih in ah hiamtaka hong muibunsak a, hong tathiam kik nadingin tuni in ah Topan hih kammal tawh hong hopih ngiat ta hen. Hih laitakah Lai Siangtho pen bangci kingah a hong koici pian hiam cih i muh nadingin ah, tanglai in ah i Lai Siangtho pen suang tawh na kigelh masa, suang tung na kigelh masa. Hih laitakah suang tungah kigelh masakna pen Pasian in Mosi tungah thupiak sawmte a piakna suangpek na zangin, suangpek tung na gelhin, tua suangpek pen Israel-te ginat lohna tawh Mosi hehluatna tawh hong susia in ah, ahi zongin ah Pasian in ah suangpek mah lasak kikin, tua tungah Mosi aw, ka thute gelh in ci-in ah Mosi gelhsak. Lai Siangtho i cih pen en a lai-a i lak ciang lai la lian tuattuat kha e. Lai i cih tak ciang lai hi lo in ah, a taktak a hih laitakah Lai Siangtho i cih ding hi khol lo zaw in ah, Pasian i kammal, Pasian thu i cih ding taktak a pen maw, Pasian thubu i cih ding ve. Pasian thu siangtho i cih ding ahi ve. En lai-a i lak tak ciangah a laidal mah hi pah leh, tangtawngin laidal tung kigelh pah na hi leh cih dan en ngaihsun kha maw. Hi lo. A kigelh masakna penpen suang tungah Pasian in ah eite adingin i muh theih dingin ah suangpek tungah a kigelh lai tawh hong kipankhiat na hi hi. Tua pen Lai Siangtho tungah, lai tungah, Pasian kammal pen suangpek tung na kigelh. A nihna ah, tanglai in ah suangpek a kizat khit tak ciangin ah, hih laitakah singpek, i pu i pate in ah sing a zatna pen khua pawlkhat ah mual phuhna ah, mual suang en bel ciangin ah suang a kizang lo, sing a sik li ahi zong a tuam a kisui in, tua suang tungah lim tuamtuam, lai tuamtuam, tanglai pu i pate in zong na zang uh ahi ve, sing na phut liuliu uh ahi ve. Hi in ko khua zong khat le nih kimu thei lai in, kikhel tatin khangnote in hei khawng to gawp thung in maw. Hi in tua pen lim hoih taka bawng, sial, sahang ci a tuamtuam, tua suang tungah, sing tungah na kibawl. Tua mah bangin tanglai in ah singpek pen a padi dekin kibawl in, tua tungah zong Pasian kammal na kigelh hi ci. Tua pen a kep theih, a puak theih ding uh in ah, tua bangin sing tungah zong na kigelh hi ci. Tua khit tak ciangin ah, hih clay tablet i cih, clay tablet i cih pen tungman tawh a kibawl hi in ah, tua tungman tawh hong kibawlte pen, hih pen tanglai in ah Mesopotamia ah a om hih Greek, Koine Greek a kici, Greek museum a masa penpen tu laitaka Greek ahi lo, tanglai-a Greek a kizang mi tangpi in ah Topa Jesu hun lai ci ni, tua a kizang Greek Koine form pen hih buan tawh kibawl leisek dan, tungman tawh kibawlte tungah na na gelh in, tua pen a padi dek a pekin kibawl in, tua tung gelh in ah halsan in ah, tua pen sawtpi tak a kikem thei in ah, tua bangin ah amau hih Pasian kammal pen a ban, a ban, a ban in ah na gelh in na kiciamteh, na kiciamteh. Hih banga a kibawl pen Babylon bangah library golpi khat lei sungah kimu in, tua lai-ah volume pen a million banga sim ding kimukhia ci liang ahi ve maw. Archaeologist in a muhkhiat ahi ve. Tua zah khop a tanglai-a hih dana a na kiciamteh, a na kihalsan, ohkhe dana a kihalsan, hih danin ah na na kikem. Tua pen tablets kici. Tua ciangin ah a zomah papyrus i cihcih. Hih pen aigua pumpeng cih le sam kei ven, en ei pau in kei bang Ka nu ka paten zang mai ven, ken mangngilh ta hi pen. Cik laka po in maw, ei lamah. Cik laka po in ah, hih ci phelkhap lehang, pai diatdiat e nuam mahmah maw. Hih papyrus te pen Egypt te ahi zongin ah, tanglai in ah, Middle East sungah amau hih lama ka kep bang British Museum ah kikem hi in ah, Egypt te hun lai-ah kum 4000 a ki-reserve ci liang e, hia pen. A kikep kum 4000 phata ci maw hia pen. Hin tua zah khop a tanglai hih papyrus te pen amau zen kham uh in ah, hih dana, gua dana phan ahih kei leh khui tuah uh in ah, tua dana zom uh in, tua tungah lai hoih taka gelh uh in, tua tawh i Lai Siangtho Pasian kammal i cih pen amau tua tawh na kem uh in, na zial uh in, na khep uh in, tua banga na pua kawikawi uh in, Pasian kammal tua banga amau na na nei uh. Hi in hia lai-ah a lim bang pen bel Egypt te in tanglai-a a kumpite uh thuciaptehte kum 4000 bang tuni ciang hong muh theih dinga om hi ta zen maw. Hi in hih pen tanglai-a Pasian kammal hih banga a na kiciaptehna hi. Tua khit tak ciangin ah parchment ahih kei leh vellum kici in ah, hih pen bawng khangnote, tuu le keel vun ahi zongin ah, tua hong zang uh in ah, tua pen pataka kibawl in, hoihtaka nia kipho in, hoihtaka kihih in ah, kikeusak in, tua tungah lai kigelh in, hia lai-ah a lim lai a gelh pen Paul uh hi. Paul uh in ah, savun laizial tungah zong Paul in a laikhakte khempeuh pen tuate khawng zanga, amah in na gelh in tua pen a zinzinna pua kawikawi in, gik mahmah ding ahi ve, kawl le baih lo ding maw, nak gik mahmah ding ahi ve. Hi in tuate tungah i Pasian thu, i Pasian kammal hopihnate pen a ban a ban in ah, a hun zui in kikemto, kikemto in ah, hih pen savun laizial i cihcih. Hi in ah, Qumran leihawm sung khawngah a kimu a kikik, tua savun laizial Isaiah kigelhna cih khawngte, hihte sunga, hihte tungah a na kigelhgelh thute na hi ci mai ni maw. Hi in ah, galtaina, gentehna Roma galkapte hi zongin ah, Israelte bawlsiatna a hun zui-a bawlsiatna hong om tak ciangin ah, amau Pasian kammal pen na taipih un, na sel uh in ah, hih banga na bukpih kawikawi a bukbukna munah, a selte uh pen leisung to a Pasian kammal thului zongte in ah hong mukhia kik, hong mukhia kik ci ni maw. Hi in hih vellum, hih parchment pen ganhing vun tunga Pasian kammal a na kiciamtehna hi. Tua khit tak ciangin ah laidal hong tung. Hih laidal pen AD, first century AD in ah a mukhia penpen hih Senpa hi in ah, Kai Lun. Maw, ei min Kai Lun. Ei min bang tawh kibang hi a, Kai Lun hi a, hih pa pen maw. Hi in first century lai-a amah Sen gam pana laidal aman inventory hong bawl in aman hong mukhia hi ta zen ahi ve. Sente in laidal hong ngahkhia uh in ah, hih banga a limte pen a laidal bawl zia uh maw. Laidal process dan maw, laidal pen amau singvui peuh, a tuamtuamte ngah gawi un huan uh in, tua teng tawh laidal hong bawlkhia in, tua hong ngahkhia pen AD kum 100 lom masa hun lai-a hih Kai Lun, hih Senpa in hong mukhia in, tua zawh AD 8th century tak cianga Europe te in ah tua laidal bawl zia hong ngah uh in, tua tungtawn panin ah laidal kizanga tuni ciang dong i tawi Lai Siangthote hong kiteikhia pan hi ci zen ahi ve. Tua ciangah ei pawlkhatte in ah Lai Siangtho pen bel Lai Siangtho cih ciang laibu sung mah om ding a, laibu mah ding hi i cih kankan pen khatvei tak ciang na hi khin sam lo. I ngahkhiatna, hong kipatkhiatna pen a hun zui, a mun zui a, damdam a Pasian kammal pen hong kiheito, a kikep zia, a kigelh nading, a kikoih nading damdam damdam a hong kei, hong kei hi in ah, hih laitakah first century, 8th century tak ciangin ah laidal hong kingah tak ciang tua laidal tungtawn a Pasian thu pen a puak dan, a bu a bawl dan, a kep dan hong nuam zaw dingin ah i Lai Siangtho pen hong kiteikhia hi pan hi cih tua i tel ding tuni Bible Sunday in ah hong gen nuam hing. Sermon dangte a kigen deuhdauh khol lo ding ahih manin maw. Tua pen laidal i zat cilna hi in ah, i Lai Siangtho hih laitakah ka koih Lai Siangtho pen laidal hong kingah tak ciang a museum dinga a na kibawl, tuni ciang dong ah museum a muh theih dinga a na kikoih Lai Siangtho bu hi maw. Tua khit tak ciangin ah hih pen bahutu tah dinga kong lah hi in ah, first computer i cihcih pen a tunga computer a kineih masaksak pen 1976 pan 1979 kikawmkal a computer i cihcih pen a na kinei hi inah, tua ma inah 1960, 50 kum lai inah, 1950 kum lai inah Cold War, Russia le America pen Cold War nasia mahmah khin. Russia ten tua lai inah amau bomb khawng, atomic bomb khawng amau na nei khin ta. A tuamtuam na nei khin ta inah America in tua pen patau mahmah ahih maninah hihte i van neih pen hong khia inah bang lo khat hi kha leng en bangci dal ding cih patau mahmah ahih manah ci inah galkap sunga khat inah bang le bang le tua dal theih nading pen keiman research hong bawl ning cin hong hanciamna tawh 1950 kum 60 kim paninah internet a kicici i internet pen hong hanciamin tua gal dal nading Russia te dal nadinginah hong hanciam pen internet aman hong mukhia. Hong mukhia tak cianah gal hong kikap leh bang lo khat hong hi leh vanleng le bang vanleng in bom hong khiat leh koici kidal ding cihte a tuamtuamte khempeuh pen 1950 kuma hong hanciam internet pen hong pian pen 1960 kum tak cianah born of internet kici ngiat inah internet zat theih ding pen 1960 kum inah hong ngahkhia. Zana ngah nuam lua uh, pawlkhat bang zan thapai tokpah ziahziah cia kep maw, nuam cih taka hong nuam hong zangto inah. Ahi zonah tua lai inah thakhat thu inah hih lai-ah a computer zat uh pen online en leu cin innpi sung ciacia zen a computer te uh maw. Nak gol lua. Mi tampi takin a kai zihziah uh ahi ve. Khat bekin a handle thei lo. Tua computer te pen hong bawl hong bawl inah 1976, 79 ciang hia dana a lim tungnung pen a san kiukiau computer a masa penpen a kinei hong suak hia pen maw, a neu penpen. Tua hong ngauh tak ciang nuam mahmah leitungah a tuamtuam hong hih ziahziah uh lai tampi tak research a tuamtuam bawl theih nading thukan nadinga kipan inah tua computer zang inah nasia tak inah na hong sem thei bek uh hong suak. Hih pen 76, 79 kawm teng hong hi pan. Tua khit tak cianginah tu laitakinah tuate tawh kinahvawh inah tu laitakinah online social media ahi zonginah a tuamtuam advance mahmah ta in tu laitak huna i zat i vante pen hih laitakah desktop tawh, laptop tawh, iPad tawh, phone tawh, hih teng khempeuh pen 1982 paninah 2021 kikawmkal cianga khantohna hi inah, hih 1982 tak cianginah hih laitakah i Lai Siangtho, hih laitakah i Lai Siangtho cih teng khempeuh pen 1982 tak cianginah internet sungah kiguangin a ngaihsutna pastor-te in thu research a tuamtuam hong kanbeh nadingin cih deihna tawh leitungah connection tampi thakhat thu-ah a muh theih a om theih nadinginah hih internet sungah Lai Siangtho hong koih ta uh hi. Tua hun lai-inah internet tungah om napi-in tua laidaninah computer sungah nuamtakin a i computer-te hong a bembelbol ahinah a nunglawk peupau a zat nuam khol lo computer-te hinah nuam lo khol lo, tua zang a nuam lo. Ahi zonginah online ah digital khet hi ta hi cianginah software pen kiguang khin ta. Tua khit zawh tak cianginah tua teng khempeuh pen hong kidevelop, develop to inah Bobby inah, hih Bobby pen tukum inah ORU te inah amah pen DD pia uh maw. In amah pen pahtawi honorary doctor pia uh inah hih 2008 July kha ni 20 a hih YouVersion Bible app i cih Lai Siangtho i phone sungah tablet sungah hong guang ding pen Bobby inah aman hong hanciam inah YouVersion aman hong mukhia hi ve. Hong muhkhiat tak cianginah leitungah mi khempeuh inah a om omna paninah van giktaka Lai Siangtho bu kep pawh kenkanah kiman kei a lutpih theih loh ci om lo dinga software a kingah a internet a kingah nak leh Lai Siangtho sim ziauziau theih ding cih lunggulhna tawh Bobby inah hih 2008 kum inah amah inah YouVersion hong bawlkhia inah leitungah tu laitakinah phone sungah internet nuamtak i tawh ziahziah hinah hong om. Tu laitaka i Lai Siangtho i ngahzia chin hi pen tua ciang hi. Ka gen nop inah na Lai Siangtho pen a omna mun thupi napi-in a omna mun sanginah a kammal neipa le a kammal hong piapa thupi zaw hi. Halleluiah. Koi mun koi mun ah kigelh ta leh, phone sung kigelh ta leh, internet om ta leh, laidal tung om leh, suang tung om ta leh, a kammal neipa na theih leh nang pen in na zatna na tawina hong siangtho dinga, Tua hi kei leh phone sunga siangtho kei na cih pen ei lungsim siangtho lo i hih man a dang tawh zomzom khai manah a siangtho lo suak. Kua siangtho lo? Eimah siangtho lo. Bang hang hiam cih leh a kammal neipa Pasian siangtho tawntung ahi ve. Halleluiah. A neipa siangtho ahih manah na zat dan a siangtho leh a kammal neipa pen kikhel ngei lo hi. Tuni-in sanggamte, a laibu a na tawi zawh leh thupi. Hih laibu tawh Sengam ah va lut lallan lecin airport pan hong matsak kha thei. Arab gam ah va zin lecin airport pan matsak kha thei. Na phone sungah pen delete phot lel ding phamawh kei tua app pen. Lut lecin a gam na tun khit ciang a phone sungah download kik lecin Lai Siangtho na tuntun na kisim thei ta cin ahi ve. Pasian in tua banga connection a nuam mahmah a, nuamtaka Pasian kammal na tuntunna na zat theih dingin mipilte Topan a hun zuiin hong pia na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei a ci ni na ngei le hang bel i biakinn ah ei kikham sam lo i ciang Lai Siangtho bu mah tawi ding pen kilawm mah hi maw? I biakinn hih pen puak ding hi. Gik lua sam kei. I bag sung peuh bang peuh mawtaw i puak hi, ei puak zoi khol lo i ciang gik lua khel kei. A neu na deih lo, a neu a lian deih lo, i ciak khat zong leu la pua le lun phamawh kei. Lamsan zong a neu liklek, nidang la Gideon-te bawl i ciak khat zong kibawl thei lel maw? Kim mahmah. Ahi zongin ah ka gen nop in ah hih cia a phak manin Lai Siangtho pen thupi a, siangtho a manpha hi tuan lo hi. Hih sunga a kammal neipa thupi in siangtho in vanglian ahih manah tua pa i biak manin i Pasian in ah a kammal pen zani tuni amah kikhel lo, i kammal kikhel ngei lo ding hi. Halleluiah. A omna kikhel hang a kammal neipa kikhel tuan lo hi. Tuni in ah i Lai Siangtho pen i ngah dan pen a hun zui, a kum zui, a mun zui in ah a nuam thei penpen dingin ah hong paito, hong paito, hong paito ahih manin ah tua hong piapa Topan minthanna ngah ngiat ta hen. I Lai Siangtho i theihtheihsa hi in ah a gelhte a vekpi dong gelh leng ka hun sau lo dih ci-in ah kong tong lak hi in ah Thuciam Lui pen bu 39 hi in ah Hebia pau tawh, Hebia lai tawh hi in ah a kigelh masa, Hebia tawh kigelh in ah Thuciam Thak pen bu 27 hi in ah Greek tawh kigelh in ah, ahi zongin ah a lai sungah Greek i cih hangin kammal kizang pen Aramaic zong kizang, ahi in ah Latin pau zong kizang, pawlkhat a kigawm om in, ahi zong a tamzaw in ah Greek tawh a tangpi in kigelh a, hih gel i gawm tak ciang, Thuciam Lui, Thuciam Thak i gawm tak ciang ah bu 66 pen Topa in ah eite nisiat hong hopih ding, i thalak nading Topa in hong piak ahi hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho a gelh pen mi 40 hi in ah, a gelhna uh a mun, a hun, a ni a khate kiciam ci lo, amau omna mun tekah thong sung pan zong om ve, tuucinna pan zong om ve, galkap sung pan zong om ve, lokhawhna pan zong om ve, hamsatna kumpi inn sung pan zong om ve, amau mun tekah, a gam tekah a gelh mi 40 bangin hong gelhin, a gelh uh pen kitukalh ta kei, kibang kei ta kei ci om lo ding Topan harmony takin ah a gelh dan, a kammal a kibang ding Topan bawl ta zen hi. Halleluiah. I Pasian vanglian mahmah in ah a kammal pen khat le khat kitukalhsak lo in ah khat le khat pen kinawngkaisak vet lo hi. Tua bek tham lo in ah Moses panin Johan laikhak a kigelh hun a kum pen kum 1600 bang gap om hi ci ahi ve. Ahi na, kum 1600 bang a hiang, Moses le Johan pen kiho kha peuhmah lo ding. A hiang a thuluan ziau pen kitukalh lo. Kum 1600 bang pen a gap hong kihal, kikak kei. Ahi zongin ah tua kikawmkalah thu nawngkai, a nawngkai ding bangmah om lo in ah Topan a kammal pen a kibang linlian hong khiat. Tua bek tham lo in ah Thuciam Lui Lai Siangtho pen a tawpna ahi Malakhi pen a kigelh pen BC 443 kum a kigelh hi in ah, Thuciam Thak panin ah i et tak ciang ah Mate hong kigelh hih pen Assyria ah en leng Mate sa kigelh masa zong om lo, Luka bang ki-ummawh zaw. Ahi zongin ah a masa penpen ah Mate kikoih ahih manin ah Mate hong kigelh pen AD 40 kum ahih manin ah hih gel i kikawmkal pen Malakhi le Mate kikawmkal pen kum 500 bang gap hi ci mawk ahi. Kum 500 bang kihal. A hiang Pasian kammal kum 500 kum 1000 bang kihal mah taleh Pasian kammal kinawngkaisak vet lo. A luan dan kibang, a gen nop kibang, ei tungah tha hong piak nop dan kibang, hong hopih nop dan kibang, a kammal sungah a vangliatna tawh a nungta, a kammal sungah vangliatna a koih tawntung Topa ahi hi. Topa khutbetna pia dih ni guai. Bang hang hiam cih leh i Pasian in ah a kammal pen dawm hi, it hi. A kammal pen Mosi dong hun lai-in ah Sengam ah Lai Siangtho khempeuh a vekpi in haltum ding ci-in ah nakpi takin hanciam in ah a haltum sawm hi. Haltum khin siang zo lo hi. Mosi dong pen bangzah takin ah lungsim khauh hiam cih leh a neu lai-in ah amah pen missionary te pen Sengam ah mission sem a va pen ah tua missionary sangah va kah ngei hi ci hi ve. Tua sangah va kah pen a mikangte in ah bang na ci ngei kha mawk hiam cih leh Sen sang naupangte zak ding a Sente le ui kibang. Sente le ui kibang ci kammal a zak lian tak ciang, no mikangte in ah Sente ui banga hong nei maw ci-in na sa mahmah in ah sang tawp vingveng lian hi ci. Sang kah sawm nawn lo. Tua teng tawh hanciam mahmah in hong khangto sawtna ciang Mosi dong pen amah pen kumpi hong sem ci ni. Kumpi hong sep tak ciang ah Khristiante pen nak muh khelh lo mahmah, missionary te tel khelh lo mahmah hi ciang ah Sen gamah Khristian a om ding lungvuah deih vet lo. Lai Siangtho kisim ding deih vet lo. Tua hangin ah Lai Siangtho khempeuh kaikhawm in ah vekpi in phiat siang ding hanciam a, ahi zongin ah Pasian in a kammal hu ahih manin ah Mosi dongin ah Lai Siangtho khempeuh susia zo lo hi. Tuni ciang dong i Lai Siangtho pen a tawm man penpen a kiprintna pen Sen gam hi ta ci nai ve. A upnop loh hangin ah a gam uah Lai Siangtho a kibawl ngekngek, ni khat ni ciang Topa'n amaute mah lawng veve lai ding hi. Halleluiah. Topa'n Sen gam pan man khanlawhna piangsak veve lai ding. Tua hi a ban en lehang Thuciam Lui bu, bu 39 pen AD 90 pan 95 kum in ah Lai Siangtho bu dingin ah Yamnia Council panin ah Thuciam Lui bu pen Lai Siangtho bu ding hi ei ci-in kikepsak a, ahi zongin ah online a sim le uh cin hih pen a deih lo, a sang zo lo ki-om. Pawlkhatte a kum kibang lo. Amah pawlkhat in ah hih pen ko sang zo kei un, tua laibu pen kiguang kei cih mah tam. Ahi hang ei a tamzaw hih a Protestant zaw deuh, a Evangelical zaw deuh en hih pen kisang, Thuciam Lui kikepsak hun dia kisang hi. Tua khit tak ciangin ah Thuciam Thak bu pen Carthage Council panin ah AD 397 panin ah 419 kum in ah Lai Siangtho bu dingin ah kikipsakin tuni a bu 27 le bu 39 pen hih laitakah a mawkmawk a kigelh ziau a, a kikipsak lo ah meeting lian mahmah tawh nakpi takin debate zong om ding. Hih teng kihel kei lo hi ding hi. Mangmuhna om kei lo hi ding hi. Solomon bu om kei lo hi ding hi. A tuamtuam nakpi takin kinial, kinial, kinial ah, aw, bang le bang le, hih teng beek sang dih ni ei ci a, a san uh tak ciang tua kipsakna tawh bu 66 a kipna thu tuni a gen hi hang. Halleluiah. Hi in ah Lai Siangtho bu dingah tampi tak a kigel om, ahi hang a vekpi a kikipsak zo lo hi maw. Tua ciangin ah i Lai Siangtho bu pen a chapter i cih, a lian a neu a hong khensak pen hih laitakah AD 1238 kum tak ciangin ah Cardinal Hugo de Escaroy in ah i Lai Siangtho bu ahi a chapter in ah aman hih pen a chapter hong khensak theihna pen dena kong gen. Sente in lai dal hong ngah tak ciangin ah printing press ah kipress nuam ahih manin ah, lai a bu in kibawl nuam ahih manin ah, tanglai ah a kigelh niainuai ci ni. Savun laizial tung a kigelh meimai pen a sim ciangin a khen dan ding pen nuam lo in ah ban sim ziaizuai kul ahih ciangin, tua khua laidal tungah press ah print khiat thei ding hong tun tak ciangin ah, laidal tungah gelh ding ciangin ah, hih laitakah Hugo in ah, Cardinal Hugo in ah, amah in ah 1238 kum in ah i chapter ci a lian a lian aman hong khenkhiatsak na hi. I sim ciang hong nuam tuam pah, a lian tua zahna, a neu tua zahna ci-in ah i khen dan hong nuam, i sim dan hong nuam. Tua pen ama i hanciamna tawh hong khenkhia. Tua khit tak ciangin ah a verse a tang a tangin hong khenkhia pen 1551 kum tak ciangin ah hih laitakah Robertus Stephanus a kici pa in ah hihte pen printing press a kipiak ding tak ciang aman zong hihte pen bang le bang le a neu in khenkhia leng hoih ding hi ci-in ah a neu in aman hong khenkhia in. Tuni a Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a lian tua zahna, a neu tua zahna ci-in ah awltakin ah i lawhkhiat ziau, i simkhiat theih ziau dingin ah hong hanciamsak a hong bawlsakte pen pahtawina tawh mah hong za nawn tek a guai, pahtawina tawh khut beng dih ni ei. Pasian kammal pen tanglai bang lompih in ah en lot ngah meimai zo lo ding e. Ahi zongin ah tu-in ah tang tua zahna, a lian tua zahna i lot ngahna nuam deuh amah hong bawlsak na hi mawk ahi ve. Ciapteh dan zong nuam mahmah. I len i ngah zawh loh hang maw. Naupangte in tampi bia ngah zawh, nu le pate i ngah zawh loh hang maw. Hih laitak a khendah bia nuam ding kibawlsak ahihna tua gen nuam hang. Tua ciang tu laitakin ah leitungah pau nam 3000 le nam 700 le nam 70 le nam guk tawh tu laitakin ah i Lai Siangtho bu a kitei hi ahi. Hih pen Wycliffe Bible Society te in ah tu laitak a letsia chiania pau a kizangzah tua a kitei khia lian maw. Hi in ah pau pen nam 3000 le nam 700 le nam 70 le nam guk tawh tu laitak Lai Siangtho bu a kitei ziahziah, a kibawlkhia, a kihawmkhia ziahziah tawntung hi maw. Tua ahih manin laitak ah tuni in ah i bawl Bible Sunday cihcih pen America te i Bible Sunday, England te i Bible Sunday, Society te i Bible Sunday te hi lo in ah, en Kawlgam a i Bible Society i hong kipatkhiat tua en pen tuni in ah a zatpi ahih manin ah, Zangkong ah i Bible Society hong kipatkhiat pen 1965 kum a kipan in ah, a thu in bel 60 kum pawl a Bible Society om ding pen hih laitak ah i missionary te in a makaihna tawh England pan hi zongin America pan in ah tuate i zia tawh ahih ding pen kilunggulh mahmah. A thu a kizopna zong om to kiaukiau, ahi hangin ah a zum lian le a mun lian pen om zo nai lo ahih manin ah, a mun a mual a kingah a zum hong kipat pen Zangkong ah AD 1965 kum in ah Bible Society hong kihong. Tua in na tuat to lecin 1965 le 2025 na na dok lecin guai tun kum bangzah pha lian a le Bible Society hong kihon zaw? Hello? Kum bangzah? Kum 60 a cing linlian hi ei, khut beng lin hi ei guai. Kawlgam a dingin zatsan in ah i Kawlpau in Lai Siangtho hong teikhia in ah, Zomite a dingin ah Sia Kam Khua Thangte hanciamna tawh hong piangkhia a, taiyanta tuamtuam in Lai Siangtho bu hong nei in ah, i Bible pen Kawlgam ah Bible Society i dinkhiat zawh pen tun kum 60 cing ta. Pasian in kum 60 bang Kawlgam ah Vannute, Isaac te in ah mission a va kuan kik nading mun ah Lai Siangtho Bible Society hong din zawh kum 60 hi in ah, tuni ciang dong i ma i kek zawh lo hang, ni khat ni teitei ciang Topa'n Kawlgam bup pen hong lumlet veve ding hi. Halleluiah. Tua kihel ding eimah hi hang, i pawlpi mite hi hang. I lamen hi a guai. Lamen a ngei, khut beng dih ni. Topa in ni khat ni ciangin ah i thungetna hong dawng dingin ah Kawlgam hong khanglo lua mahmah ding hi. Tua dingin ah Lai Siangtho i neih Bible Society i pian zawh kum 60 bang Topa'n hong kalsuanpih in ah, i Lai Siangtho pen Pasian kammal hi in ah, Kawlte in zong mudah mahmah ding, zawh mahmah ding zong deih lo ding. Ahi zong Topa in ah hemkhiasak zo tuan lo hi. Topa in ah i Lai Siangtho pen tuni ciang dong mah kalsuanpih hi. Hih in tuni in ah i thulupi ah lut ta dih ni. Tuni in ah i Lai Siangtho simna hi. Late 119, tang 105-na hi zongin ah, Hebru a lian 4, a neu 12 sungah i simna mah bangin tuni in ah Lai Siangtho pen bang dingah hong kipia a, Lai Siangtho pen bang dingah eite a dingah Topa'n hong deihsak a, Pasian in Lai Siangtho bang hangin hong neisak mawk hiam cih tuni in ah i Lai Siangtho simna tungtawn ah lungngai leng ut hi hang. Nu le pate i ngaihsun kha ngei hiam? Lai Siangtho pen i neu, kei bek ka neu lai cil lel ni in ah, laisak mataw, a vui kai Lai Siangpi ci a laisak phawk ngei hang mataw. Nidang lai in ah i pu i pate zong lai na sim thei lo zong hi, a bu a neih pong hang. Tua bek tham lo in ah, a sim nading mahmah zong lo kuan singpuai nitak ciang a, meivak nangawn zong kician a nei zo lo ahih ciang a, a na sim loh theih mah ding. Ei sun le zan kitatsat lo a meivak a a omte in zong sim lo i ciang maw? I pu i pate mawhsak vet khang. Amau khuai meivak, namgim tui nei kei leh, ko lam bangah meilah kivak in ah, i nak tawh, i bil tawh, i mit tawh, i lu tawh, meilah ek, meilah khu pen a kivom mihmih. Zan bang sawt tu leng hih lai i nak bang soi dikdik na a vekpi a vom mang hi ven meilah khu. Buhkhuh vei le hang bang ci, a khum bekbek leng khia ziahziah lai. Nak khu lua. Tua zah khop ahih ciang, meilah pen nakpi taka gamlapi pana i puak in ah, zan hak lianga vak ding khawng a kiphal lo lai ahi ve. Tua laitak Lai Siangtho bu pen sim nading, sim zawh nading om vet lo. A vui kai ding mah. Sun a lo kuan uh ahih ciangin nipi ni no na khual lo liang a lo kuante uh ci ni. Ahi hang ei hih laitakah tua kul nawn lo sanggamte meivak sungah maw, nitang khatang banga meivak sungah omte in tuni-in ah i Lai Siangtho guai i vui kaisak kha hiam uh? I vui kaisak kha hiam uh? I phone siangthote, computer siangthote khawng i vui kaisak kha hiam uh? Phone sungah Lai Siangtho ka sim ci pongin ah pamalte khawng i toktok kha hiam uh? Computer sungah Lai Siangtho ka sim ci-in ah pamalte khawng i en kha hiam uh guai? Tuni-in ah hih pen vui kaisak lo ding hi hang. A khatna ah Lai Siangtho Pasian hong piak pen khatna bang hiam cih leh, a manpha mihing hong suahsak theih nading Topa in hong pia hi ci vo guai. Halleluiah. A manpha mahmah mihing i pian theih nading. Mihingte pen Topa in manpha hong sa ngiat ahih manin ah ama i neihsun a tapa haza lo-in ah leitungah hong paisakin eite gum dinga hong tatsakna pen manpha i hih man hi ve guai. A mawkmawk hi lo. Na manphat lam na thei hiam? Na thupit lam na thei hiam? Ahi na. I manphat lam khat veve ciang kitel lo kha. Pasian in manpha hong sa ahih manin ah hih laitakah ama kammal tawh nisial ah a nungta ding Topa in ah thupha hong pia in ah a Lai Siangtho hong pia na hi. Late 139 i theihtheihsa, tang 15 le 16 ah, a thukna sung mun simtham ah kei hong kikhui tuah, hong kikhui tuah, hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om ma ka nizah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin ta hi. Halleluiah. Pasian in na pian ma-in, na pian khit ciang manpha hong sa in ah ama i ciaptehna sungah Topa in hong koih khin mawk hi guai. I manphat lam mah tawh. Eite in ut bangbangin nungta in amah taisanin, amah phawk lo in, amah kin lo in ah eima lampi ciat ah pai in ah i ut bangin nuntakte hangin ah Topa in hong ciaptehna sungah i pian ma pek pan i pianzia ding, i omzia ding Topa in hong ciaptehsakin manpha hong sa khin ta hi. Thupi hong sa hi Topa in. Nu le pa sanggam unakte, tuni-in ah Pasian in a kammal Lai Siangtho hong piak pen hong mawk piak hi lo hi. Leitungah mipil misiam, doctorate thuap thum thuap li sin a mipilte nangawn zong a tel zawh loh thuthuk lianpi hih Lai Siangtho sungah Topa in sel hi. Tedim ah ka om lai-in ah, sang a kisep lai-in ah, pawlpi a upate in ah, no Lai Siangtho sang kahte PhD dong ka sin uh ci. A bang tak sin na uh hiam ah, hih Lai Siangtho sungah tua PhD dong sin nading bang om liang hiam? Ken sim ing, a vekpi in sim ing. Tua ciang le a kan nading bangmah mu keng ci se. No na kan liang mawk ta ci. PhD dong na kan na liang bang hih sungah mawk hiam ci. Ahi zongah tua dan a pheng paupau uh ei cia bang kici hiam ci leh, i upate piang mahmah kei in ah Lai Siangtho sang kahsak ni ci-in ah, pawlpi in hanciam in ah upa khempeuh Lai Siangtho sang kikahsak hi ngiat. Upa teng kahsak hi ngiat mai ve. Hong kah ngeingai uh ahi ve. Hong kah ngeingai uh in ah, kal khat khawng bel a neng a tawng a kipaipih kha lo in ah, a nuam amau, a nuamsak thei dia kipaipih amau, papi, tu le ta nei tingteng hi ta mawk uh ahi cia maw, papi vive, papi tingteng uh ahi cia, a nuamsaksak thei dia kipaipih to. A tawpna lamah pen bel thu tuamtuam hong pian tak cia bang ci. A dot nup a gen nup hong tam kei ta ciang a, zan lamah i pheng paupau na bang kei mah ei. Lai Siangtho pen sim le hang, sin le hang, a ban nei ding mah, PhD hong kah ung a ci, a man ding nei mawk ei ci san pan mawk uh ahi ve. Hih sungah Topa in ah thuthuk tampi koih ahih manin ah, thakhat thu a sim tawh lot ngah zawh dih lo, a khiatna theih dih peuhmah lo. Thuthuk tampi tak Topa in koih mawk. Na simsa, Johan a lian 3 neu 16 pen khatvei na sim a na tel sang, 10 vei simin na telna pen lian zaw kan lai dei ve maw? Topa hong itna pen a thuk zawk lam kitel lai kan ding. Topa hong itna pen a thupi zawk lam kitel kan lai ding. Tua zah khop a thangah nading, thapiak nading, nuntakpih ding pen hih sungah kisel sim den ahih manin ah, mite in PhD dongin ah sinin a buaipihpih pen hih bu khat bek hi e i cih hang hih sungah thu tam mahmah, a kiselsim thu tam mahmah ahih manin tuni-in ah tua hangin Topan Lai Siangtho hong pian hi mawk hi guai. Amen. Amen. I Pasian hong it mahmah na hi. Hong it manin ah thangpiak nading, gentehna in guai, i lungkiat ciang bang maw, Lai Siangtho sim lehang thangguan tam mahmah hi. I thanem mahmah ciang, i zi, i pasal, i tate, i nu, i pa, i sanggam u, i nau, i beiphung, i pawlpi mite, i suan i muante in ah i deih hong bat loh ciang, mundang i tun sang Lai Siangtho en lehang tha i ngahna tampi tak om mawk hi. Tha hong pia thei tampi tak om mawk hi. Kammal hoih Topan tua sungah tampi hong pia hi. I lungkiat mahmah, i thanem mahmah laitakin mi gei gen lehang a uang zaw khawnga tha hong nemsak thei uh e. Pawlkhat bang nang a peuh nang lim gen si te, ken tua sa na sil thuak ve ngai khawng ci san lai maw. Ei a khawng thu hong simsak ve lo, en la lim gen mahmah lai maw. Ahi zong tuni-in ah tua sangin Pasian Lai Siangtho, Pasian kammal le thungetna tawh amah ko leng Topan i pian ma pekin ah i nuntak zia ding na khempeuh hong ciaptehna sungah ei a ding thu hoih tampi tawh pan Topan hong koihsak khin ta hi. Halleluiah. Tua hong koihpa pen kikhel ngei lo hi. A nihna ah Pasian in Lai Siangtho pen bang dingah hong pia hiam i cih tak ciangin ah i kiniamkhiat nading maw, kiniamkhiatna hong neisak ding. I kiletsak mahmahna pan hong kiniamkhiat theisak ding Lai Siangtho hong pia hi ve Topa. Kei cih laulauna khawng, sei no khawngte i cih khawng nate, no leltak, tuate leltak, tua bang leltak, tua man ahi zawh loh. Tua dana kiphatsak nading, kiletsak nading a tuamtuamte khempeuh panin ah ei le ei kiniamkhiat thei nading Topa in ah hih kammal tawh hong hopih ding na hi. Efesa lian 4 neu 1na sung bang, kiniamkhiat in thunemin lungduai in om tawntung un, khat le khat kihuhna tawh ki-itna, na ki-itna uh na kilangsak un ci. Kiniamkhiat ding Topan hong deih. Khat le khat na kiliansak un Topan ci peuhmah lo. Kiniamkhiatna tawh na kihuh un ci. Halleluiah. Kiniamkhiat un la kihuh un, kipanpih un. Kiphat nai vet kei. I pawlpi zong a phat gawp hi tuan keng. ZBCM a Tulsa pawlpite tuni ciang dong mah kei bang a kihuai liailiai, a kidom liailiai, a kihuh tuakte in kei bang tu dong mu ing. Siate in ah a taktakin ah biakinn a pai a, zum sungah tu a, inn a tu a, Lai Siangtho khawng sim a, hoihtaka om hi uh lel ding hi napi in, a neng a tawng a, sapsuk saptoh, kaihsuk kaihtoh pen i ki-itna hi ei guai. I kihuai nadinga ngaihsun a siaten puai men hong sapna uh leh, a sun a zan a zu a ham ci lo a hong kidelh tantan, hih zawh lai ciangciang hong kitaipih tantanna pen i ki-itna, i kihuhnopna, i kihuaina hang na hi ve. Siate bek hi lo, upate, melthei sungah khat le nih i kitangsap cianga i kidelh a, i kiko a, i kihuai tantanna pen khat le khat nunnemin kihuai in, ki-itna tawh kiniamkhiatna na kilak un. I pawlpi in ah tuni ciang dong hong kisap ciang khatvei nihvei ah i dawn man loh hun om thei, khatvei ciang ah i phone carrier kibang kei leh khatvei nihvei nong sap uh tak ciang ah hong lut lo in voicemail a na lut ziau hun tam mahmah lo. Tua ciang ah lungkia lo ding pawlkhat bang kong gen a, tuni ah khatvei sap a na ngah kei uh leh message hong khak ziau ding. Kong sap leh phone kingah kei ci le uh cin message na om. Ki-en thei, a hun la bang kisam kik ding. Pawlkhat ten khatvei sam in hong sam kik nawn lo, siaten phone kai lo khawng ci thei. Tua bel kei le kei a kidefense keng in ah, a om thei kei zong, gentehna nidang bang Sia Thang Bawi tawh kisam leng, ama pen ka carrier kibang lo hi ciang, ama thumvei livei sap kei leh voicemail lut den kei e. Kiopih ciang na phone len pah ve khawng kici ko maw. Na phone len pah pah ve bang ci dan khawng kici thei. I phone carrier kibang kei, na lut lo ziau thei e. Voicemail na tung ziau thei e. I gen nopna, siate khawng nong sam uh ciang hong kidawn pak kei leh lungkia lo ding, hong samsam lel ding phamawh lo. Khatvei ciang mi kiopih lai ciang hong kidawng lo thei maw. Khatvei ciang a mi tawh kiho in ah, la kikhe khol lo in ah, kiho suaksuak hi ciang a cih khawng. Mawtaw hawl laitak khawng bang in ah, khatvei ciang ah i dawn pah leh a nop loh hun om thei maw. Hin ka cih nopna, i kihuaina, i ki-itna, i kihuhna i cih teng khempeuh pen hih laitakah Pasian in kiniamkhiat a, i lungsim sungah kiniamkhiatna tawh, kideihsakna tawh, kihuhnopna tawh, kipanpihnopna tawh cihte khempeuh Khazih lungsim i puak nadingin Topan a kammal Lai Siangtho tawh eite hong hopih tawntung nei bawk uh ai. Halleluiah. Kikhual lo, ei le ei bek kikhual leng pen senpi lo. Mi i kikhualna, i ki-itna, i kihuh liailiaina, Kawlgam a, India a om, Malaysia a om i sanggamte, i nu i pa, i tanau i meltheihte pen i kihuh liailiaina pen Khazih limsutna i laitakah kiniamkhiatna, ei le ei Pasian hong kiniamkhiatsak ding cih tawh hih kammal tawh Topan nisial hong hopihna hi. I kiphatsak ding ciang maw, Topa kammal sim lehang Topan kiniamkhiat nading tawh hong hopih thei ei guai. Khatvei ciang mihing i ciangah khatvei kiliansak baih mahmah, kidaupai pian leh, senpi pian leng kiliansak baih mahmah hi hang ei. Sum khawng pen i sumbawm ah kicing pian leh, i ban khawng pen bel, nidanga Sia Kap Mang dam lai-a tuncil khawng i ban sungah mal thum khawng hong om pian ciang bel nuam a kisa hi ei. Cinah mal thum pen 100 pan a tung siah ciah mal thum pen, ei a tungcil pawl pen welcome money tawh bang tawh food stamp tawh i ciah mal thum ciang lamlam. Cia ban sungah mal thum cih lamlam. Na sem dih lai tua mal thum ciang bek khawng kici thei e. A yang tun mal thum hong om lo hun om tam, tam thei ei guai a. Mal thum cih thei a san veva khawng kipia hun om thei maw? Manlang takin ah, deposit bakin cih khawng om thei e. Hin i lut i tun cil khawng welcome money a nengneng tawh mal li ta khawng om thei ei ve. Maw, i ban a khawng sung mal li ta na om le pen nuam mahmah i tua lai. A yang tun pen mal li ci ta, mal li nangawn hong om zo lo thei. A nungah bem khat pan kipan a hong beisuak hun zong om thei. Hong tam pian leh, i nasep daupai pian leng, lawhcing pian leng, i zakhang pian leh, na khat peuhpeuh ah awngmian pian leng, leitung mi a ngeina kihamsa pian, kihopih hak pian ahi ta ciang. Malaysia khawng i om lai, ei zong i tun cil lai-a cimawh hamsa, mi a ku kei, lawm nasep hong zonsak ve, nasep na neina, koi lam nasep om dia, nasep i senpi piana ahi cianga tua hong zonsakte hong hopih leh kisang nuam nawn pha lo ci khawng. Senpi pian ahi cianga, kei nana senpi ta ngei ci dan khata. Tua dana kiliansak baih mihing hi ve. Maw, a kiliansak baih mahmah. Inn hoih khawng nei pian, mawtaw hoih khawng tuang pian leng, an lim khawng ne pian leng, Kawlgam ah i cini khawng kimangngilh baih mahmah hi ei. I Kawlgam nuntakna khawng kici mahmah, kigenthei mahmah. Hih lai khatvei cianga ka an khing uh tam lua mahmah in, ka meh khing uh tam lua mahmah inah, buak ding paih ding khawng hi tak ciang ken it mahmah thei e. Nu an ne lo, nu tua pam mai tak ei kici ngaungau thei. Bang hanga tua ci hiam cih leh en Kawlgamah khatvei neka kham nangawn i ngah loh hun tam lua mahmah maw. Zin bang neih cianga ki-en giaugiau hi ve. I zinte tawh i kham ding. I nute banginah a tate hong khual le bang ci, i zinte gei-a ko hong ne phot nunginah no na om hiuhiau na den ciang khawnginah no a dih an bel damsuan kik mai ni ei zong ci mai ve. An tang om takpi maw, om takpi lo zong kithei lo lai tua zong. A yang tua dinmun nusia in America leitangah nuam i sak tak ciang tua dinmun pen kimangngilh kha inah an khing val khawng paih ziau ding olta ei. Nek loh dingpi huan a ngei, gaih loh dingpi huan a ngei, sa lim mahmah lim kei, an lim mahmah lim kei, meikan khawng Kawlgamah bang ci. Ko khua ka punote khat bang peuhmah sathau pen bang man nei zo ngei lo ahih cianga sathau a kan nop tak cianga bang ci mi inah amau i inn gei la a inn nung pen lampi lian, mi zin lampi ahih cianga mite na hite meh lim kan ta kei cia na khat dinga mah pen kineih thei ahih cianga sikbel sasak mahmah. Tua sikbel sa mahmah sungah bang ci meh kang dana anteh khawng tui khawng pen sungsung le chu ca puak zaizai ca a man pen kai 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 na sathau gamsak luan ei ve ua hang ci sen maw. Ama sathau lo bia huan ding pen lawm inah a veng a pam le a khualzinte hi pai ding ciang aw tua dana khem thei e. I nuntakna hamsa mahmah bang ci. A khualzin khawng pen a inn nung kinawk pian le bang ciam ci le a naupangte ke hei na sak uh khawng pheng pai mawhmawh lo de, limtaka kheuh ding e, sang khawng pen pak bawl lo de khang ci mahmah tawh. Amah le amah kikhemkhem e, ne zo lo i hih cianga maw. Ne zo lo i hih cianga tua bang peuh tawh kikhem i ta zen ei ve. Ka punote khat dam lo ahih ciangah a gong thak lua mahmah in a gawh ding bangmah om lo. Bangmah nei lo ahih ciah bang ci hiam cih leh, ka gong a thah luat ciah innka ka dak hi inah, hua lai-a sate hong pai vo, hua lai-a sate lim mah li ven. Nuai hua lai-a sa meh leng nak limtakin ci, cih teng tawh an ne leng kan kam lim tuam ci liang ahi. Gong thah cih ta gong thak sa nangawn kine zo lo hi maw. Ahi zongin tuni inah tua teng khempeuh hih lai tun tak ciang i kiliansak kha hiam guai? Thupi kisa kha hiam? I nuntakna lui khatvei en kik leng Topan a kiniamkhiat ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. I kiphatsak khak leh tuni inah Topa inah Lai Siangtho hong piak pen, ama kammal hong piak pen, nuntakna tapidaw nuntakna tawh nungta ding. Lai Siangtho vial tul vial za ka sim manin gupna ngah ing hi lo a, Jesu na um manin gupna na ngah hi a, Lai Siangtho vial tul vial za na sim maninah Jesu nungzuihna ah lamman na pai ding tawh Topa nong hopihna na hi ahi ve. Halleluiah. Tapidaw nuntakna sungah kiphatsak nading pan, kiliansak nading pan, thupi kisak luatna paninah, mite simmawh nading pan, ei le ei hi kisakna pan hong kem ding Pasian kammal tunin Topa nong piak ahi. Halleluiah. I kilem lohna pan, i kitelkhiatna pan kilem theih ding Topa in a kammal hong pia na hi. A nihna tua pen hih laitakah kiniamkhiatna i neih theih dingin Topa in hong pia. A thumna ah Lai Siangtho hong kipiakna pen khuavak sungah i nuntak theih nadinginah Topa in a kammal hong pia na hi. Khuavak nuntakna i nuntak zawh nading. Johan masa lian 1 neu 7na sungah, ahi zongin amah khuavak ahih mah bangin eite in zong khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh eite pawlkhat i hi a, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Khuavak thei-in khuavak banga i nuntak ciang amah tawh kipawlkhat in ama ta hi pan hi hang ci ve. Khuavak nuntakna i nuntak theih ninah khuamial sung pan Topa in hong honkhia na hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna bang ci, Pasian aw, Topa aw, na kammal pen meivak ka lampi a dinah khuavak hi mawk inah, tua nangma i kammal i hong hilhna, nangma kammal bangin a nungta, a gamta, a kampau, a kalsuan hi leng ka pial nading, ka kisuihkhak nading, ka tuk nading hong tawm dinga, hong om lo dinga, nangmah tawh kibanginah nangma i khuavak sungah a teng thei ding ka hi ing cih deihna tawh laphuakpa in la a na phuah na hi ve. Ama kammal pen meivak khuavak tawh kibang. I mialna, i tel zawh lohna, i muh theih lohna, i muh zawh loh thute i muh nadinginah khuavak Topa in hong pia na hi. Tua khuavak banga i nuntak a, khuavak banga i kalsuan tak ciangah Topa in ka tate, ka tanu, ka tapa, nang pen keima a hi teh, tunin na pa hi ing, Topa in hong ci thei pan na hi. Halleluiah. I Pasian tua dinah tuninah Lai Siangtho hong pia a, tua Lai Siangtho nipi tunin a zangte i hi hi. Tua bek tham lo laitakah ka thukhup nadinginah mipil mithupite inah Lai Siangtho pen bangin na na gen uh hiam cileh, i President George Washington inah bang na ci hiam cileh, Lai Siangtho pen ama i muhna thupi a sakna ah, "Believe it was impossible to rightly govern the world without the Bible," ci ve maw. Lai Siangtho lo tawh hih leitung peuhmah bel a kimakaih, a ki-uk zo, a kikalsuanpih zo ding hi peuhmah lo hi ci-in um in ci mawk ahi ve. Lai Siangtho lo tawh bangmah mahmah kihih zo lo ding. Lai Siangtho bek mah kei a dinah ka gualzawhna, ka kumpi sepna, ka daupaina, ka hihna khempeuh ah ka lawhcinna pen Lai Siangtho bek hi ei ci-inah hih laitakah George Washington inah amah in na na sang, na na um, na na genkhia hi. John Adams in bang ci hiam cileh, "Describe the Bible as the best book containing more wisdom than all the libraries he has seen," ci-inah John Adams inah laibu tampi tak a muhte khempeuh sangin hih Pasian kammal Lai Siangtho sungah pilna kicing, pilna kil, pilna kician om zaw hi ci mawk ahi. A simkhak, a muhkhak laibu khempeuh sang ci. Kumpi khat ahih ciangin lai nak tam sim mahmah, upadi khawng nak et mahmah ding ahi ve. Ki-uk nading, gam makaih nading khawng nak et mahmah ding ahi ve. Tuate sangin thuthuk pilna pen Lai Siangtho sungah om zaw ei ci. Tunin ei e le guai, company kuan zumna sem, company khatpeuh na sem, eimah i business tuamtuam sem, Lai Siangtho pen tua dan hi, ka kimakaihsak tua a ci, tua dan hi zaw ing i ci kha hiam o tunin ah? Ei le ei kingaihsun dih ni. Ka saisepna, ka saihonna ah, ka company kuanna ah, ka appointment paina ah, ka inn ngakna ah, Lai Siangtho pen tua dan, tua dan hi in ah, tua in hong makaih ciang tua ci ei i cih ding pen kitangsam mahmah hi. Thomas Jefferson bang ci hiam cih leh, "Affirm that the Bible makes the best people," ci hi. Lai Siangtho in ah mihoih, migina piangsak hi ci-in kipsak in um un ci mawk hi guai. Lai Siangtho in ah misia zong khel thei, migina lo zong hoihsak thei, a puk mi phong thei, a tha lote thahatsak thei, mihoih tampi piangsak, mihoih tampi omsak hi ci-in um un ci. Tuni Lai Siangtho pen laibu maimai hi lo in ah, a thupi mahmah Pasian kammal thuthuk laigil ahih manin ah, tua bangin zui-in nungta lehang, i nuntakna sungah tampi tak Lai Siangtho in ah hong makaih in ah nuntakna nuam hong tun ding hi. Abraham Lincoln bang ci hiam cih leh, "Consider the Bible the best gift God has ever given to humanity," ci lai. Abraham Lincoln bang ci hiam cih leh, mihing khempeuhte tungah letsong hoih penpen, letsong manpha penpen Pasian in hong piak, ama i Lai Siangtho, ama i kammal, letsong hoih pen, best gift, mah tawh. Letsong hoih penpen, a manpha penpen letsong, Lai Siangtho Pasian hong piak letsong a lian penpen hi ci ta zia guai. En Lai Siangtho pen letsong a ngai a manphasak lo lai maw. Hei na, Lai Siangtho bang letsong a ngah kei. Pate ni khawng a Lai Siangtho kipia. Guai, pate ni a Lai Siangtho a ngah khempeuh khut lam dih ni e. Pate ni a Lai Siangtho a ngah teng khut lam dih ni e. Kum bangzah ta Lai Siangtho kipiak zawh guai? Ciamteh lai hia? Kum bangzah pai khin ta le? Ha? Nungkum sawn EBC te thoh pen. Tua ma in zong, ha, tua ma in zong kipia ngei. Guai, kum khat bang ci leng, kum khat sungin ah Lai Siangtho a pat pan a tawpna zong ci khe, bu khat limlim khawng i zo man le, i zo man bek hiam o? Bu khat e, bu khat ci ciang Johan bu ci bek e, Efet bu ci bek. I sim khin hia guai? Sim khin maw? A sim khinte khut benna tawh lungdam ko dih ni ei guai. Wycliffe Bible Society te in ah i Lai Siangtho bu pen dauhsau in ah, Piancil a lian 1 pan ah Mangmuhna a tawpna dauhsau in ah, nai 70 sung sim le uh cin kizo hi ci. Nai 70. Nai 70 sungah kisim khin zo hi ci. En kum 7 khawng, kum 3 ci khawng, kum 1 ci khawng. A lian khat bek kisim khin hiam o? Tua hi ciang laitakah Pasian in letsong hoih penpen dingah hong piak Lai Siangtho pen tuni-in ah vuikaisak kei ni. Daibawl kei ni. Pasian kammal hi. Ka nuntakna nisim a ding hong makaih ding hi ci-in ah limtakin zahtak bawl sim ding hi hang. Tua ciangin ah Andrew Jackson in bang ci hiam cih leh, "Refer to the Bible as the rock upon which a republic rests," ci mah tawh. Hih laitakah Lai Siangtho pen mi khempeuh in ah a kingakna, mi khempeuh omna, a tawphah suang ci liang mi maw, suang kitawphah, mi khempeuh tawlngak om theih nading a thupi penpen foundation hi a ci hi ve maw, Lai Siangtho pen. Lai Siangtho piangthak ing, ZBC maw, Tulsa pawlpi hing, Lai Siangtho sim ngei keng i cih khak leh tuni pan kibulphat kik ni. Tuni pan kibulphat kik ni. Topa'n deih hi. Topa'n deih hi ci ngiat ni. Halleluiah. Topa'n deih hi. Tuni-in ah Lai Siangtho pen guai, chapter buppi ci kei ni, a bu buppi ci kei ni, bu khat bu nih peuhmah pen kha khat bekin maw, nitang dah pen ah man sawm hamtang dih ni, hanciam ni, sim tangtang dih ni. Tua ciangin ah a zom ah bang ci, Charles Dickens in bang ci hiam cih leh, "Call it the best book that ever was or ever will be in the world, and a source of essential lessons for life ci laitakah, i Lai Siangtho bel leitungah a hoih penpen, a manpha penpen le leitungah i nuntakna adinginah a manpha mahmah, lam hong lak, hong makaih, na khempeuh hong hilh theih dingah essential mahmah, a thupi mahmah khat hi ci mawk ahi ve maw? Aina Lai Siangtho pen nang hong makaih thei ding, nuntakna lam hong lak thei ding, hong thuhilh thei ding a manpha mahmah Lai Siangtho hi ci. Na sim inah hih Lai Siangtho pen digest mahmah leng, hai kikkik, sim kikkik leng hong manpha mahmah ding. Tua ciangah Robert Lee inah bang ci hiam cih leh, found light and strength in the Bible during times of perplexity and distress ci laitakah, Lai Siangtho pen ci ve, i lungkham hun laitak, i buai mahmah laitakinah i nuntakna sungah hong thahatsak, khuavak hong ngahsak Pasian thu hi ci mawk hi guai. Dena ka gen, na lungkham laitakin damlohna maw, vai khat peuhpeuh senpi lo maw, i lawm i gual tungtanah hamsatna khat peuh tuak maw, bang lo khat peuh om tak ciangah stress hong liat mahmah tak cianginah Lai Siangtho sim lecin tua in khuavak hong tangsak inah tua in thahatna hong pia ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna ah Lord Alfred inah bang ci hiam cih leh, believe the Bible reading to be a form of education in itself ci. Lai Siangtho na simna tungtawninah pilna ngah ding hing, pilna om hi, Lai Siangtho sim leng hong pilsak ding hi cih pen ngaihsun inla um ngiat in ci ve uh guai. Halleluiah. Believe. Um o, Lai Siangtho sim leng maw, kei pen hong pilsak ding, hong siamsak ding, theisak ding, hong lawhcingsak ding, gualzosak ding, tua pen um inla sim lecin a ci ve uh guai. Halleluiah. Tuni-inah dena a patna ah i sim mah banginah i Lai Siangtho pen Pasian inah ama i humop, ama i kammal tawh hong piak hi inah, Late laphuakpa inah nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina dia khuavak a cih mah bangin Lai Siangtho tam i sim semsem leh i nuntakna sungah khuavak Topa in hong ngahsak inah, meivak sungah Topa in hong kalsuanpih inah, i nuntakna i tel loh Topa in tampi hong telsak ding ahi. Tua bek tham lo inah Pasian thu pen a nungta, a gamtang, lam nih a hiam namsau ci a, active, mataw. Pasian i kammal pen nungta in gamtang ahih maninah na nuntakna sungah na zawh loh khempeuh pen hong heuhsiang thei ding namsau zong a bang hi ei guai. Hong suihmaisak ding. Na nuntakna sungah i ginat lohna khempeuh hong siansuah thei ding, na zawh loh khempeuh hong zawhpih thei ding namsau, lang nih hiam namsau bangah a hiam, tua Lai Siangtho bulphuh in nungta lecin Topa hong zawhpih ding na hi. Halleluiah. I nuntakna sungah ama kammal pen vanglian inah, ama kammal pen nungta in thupi ahih manin tua a nuntakna hong pia a, a nuntakna kikham a hong tanpa in hih kammal hong vaikhak a hong piakna pen a mawkmawkin hong pia loin, tuni inah i nuntakna sungah nang le kei a dinginah Topa inah manpha ei, thupi ei ci-inah i nuntakpih theih ding, i kalsuanpih theih dinginah hih kammal tawh hong hopih ahih maninah tuni inah i Lai Siangtho bu pen sim hanciam ding, zui hanciam ding, nuntakpih kim thei dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong pia inla, i genna uh i sunsunte Topa in a za ngai mite adingah Topa in i nuntak i zuih theih thupha Topa in hong hisak ngiat ta hen. Praise and worship te hong kahto inah phatna la sa inah, tua cianginah tawpna thupha piakna thungetna tawh khum inah i vekpi in dingto dih ni ei guai. Tuni inah a lamdang deuh inah tawpna ah, tawpna thungetna le thupha piakna neihsak dinginah Sia Mung kahto henla, lasak khit ciangin maw, thungetna le tawpna thupha piakna man hong neihsak le maw. Khutbetna tawh praise and worship te. Ni guai. Topa muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na kal lawh ciang zong hong hopih ding hi. Ka gamtat ciang in zong hong hilh ding hi. Na thu in na bung hong nei vak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vak hi. A lamdang nate ka mu thei ta hi. Na thu sungah Topa kei hong pha hi. Na thu in na bung lang mei vak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vak hi. A lamdang nate ka mu thei ta hi. Na thu sungah Topa kei hong pha hi. Khempeuh thupha hong pia ta hen. Amen. Bek tham loin kote a dinga nong nusiat le nong bawlsaksa hi Topa Lai Siangtho i manphatna le ka nuntakna uah lam hong lak Lai Siangtho hi dingin Topa tuni ka zak thu manphate uh Topa a cing thei dingin Topa mihing khat ciat sungah ciapteh theihna khuakte hong guan ta in. Amen. Topa tuni hong paikhia na tate khempeuh nangmah in thupha hong pia inla, kote in nangmah biakpiakna le na thusimnate le nangmah thu ngaihsutnate, lungngaihnate a thupi semsem na ngaihsun thei dingin kote thupha hong pia ta in. Tuni ka hunte uh Topa nangmah kipatna a laizang a tawp dongin Topa Pasian nawngkaina om loin ah nong zawhpih man Topa na tungah lungdam kong ko hi. Bek tham loin Topa na kammalte Topa siamangpu in hong genkhiatnate kote in ciamteh in Topa Pasian hun khat peuhpeuh nang thu sim nadingin bu neu khat hiam aw Topa, tang khat hiam aw Topa, ka nuntakna uh a ciamteh pan a zang thei tek dingin kote thupha hong pia ta in. Tu-in ah a bei thei lo i Pa Pasian hong hehpihna thupha hi zongin ah, eite tang dinga singlamteh tungah a nuntakna a pai i Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thuphate a kipanin ah, nisim naisim in i dah i kah hunin i lungnop hun hi taleh, eite a tawntung hong taisan lo, hong ompih den Kha Siangtho ompihna in tuni a hong pai a tate khempeuh tungah tua kipanin om den tawntung ta hen. Amen.